Maux hnyangx, benx daaih mbuo mienh nyei cietv hlaax, 14 nor. Mbuo 14, ih hnoi 12 oc, mbuo tong meih mbuo mienh maanh baeqc fingx ninh fun-faqv naamh nyouz. Weic zuqc 12 mbuo nungc, mbuo yaac mv nungc 14, mbuo zuqc mbuo nungc naaiv 12. 12 norm hnoi 14 yie mbuo zoux maiv hingh naaiv, yie taux Tin-Hungh mbuo gorngv zoux maiv hingh aqv, mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz. Benx zuqc laanh nzaanx daaih yiem ziex norm deic-bung, yaac oix zuqc mv zeiz ganh mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung tengx mbuo Meiv Guoqv mienh borqv, yaac oix zuqc mingh mbuo fiuv ziuh deic-bung yaac oix tengx ninh mbuo borqv hnangv nor. Yie mbuo se gorngv jangx bun meih mbuo, mbuo nungc naaiv 12, weic zuqc 12 ninh nyei win yaan ninh njiec naaiv, nungc haaix norm hnoi yaac duqv ninh nyei hnoi hnangv nor. Mbuo 12 fingx mienh wuov nzunc hnoi ninh mbuo huaav deic-bung, mv zeiz ninh win yaan njiec zuqc huaav fiuv ziuh deic-bung. Wuov nzunc hnoi mbuo zuqc nungc, mbuo 14, yie mbuo naaiv daaih nungc 14, ninh mbuo huaav mienh maiv wuov fiuv ziuh deic-bung. Ninh mbuo ginv dauh diem nzoih nzengc 14 norm hnoi 13 ninh mbuo nzaaux nzoih sin zuov yie mbuo hnangv nor. Yie mbuo daaih naaiv daaih mbuo nungc naaiv 12 oc. Ih hnoi meih mbuo fun-faqv naamh nyouz daaih taux buatc mbuo yaac tongx nimc mbuo domh mienh diex maac. Ih hnoi mbuo qapv zaangv, mbuo ndau wuov doh mienh, Tin-Hungh mbuo doh mienh tengx mbuo borqv nzoih mbuo dongh wuov qapv zaangv ziouc nyuonh dongh tin taux loh, juov ndongh maanc doic qapv zaangv. Liuz se gorngv ih ndorm naaiv kuv bing, ih ndorm kuv bing borqv mbuo doh mienh qapv zaangv, ninh yiem guangc borqv njiec mbuo doh mienh. Yie yaac wuov nzunc hnoi naaic ninh mbuo gorngv mbuox yie mbuo naaic ziangx Tin-Hungh, yangh jaaux nor yie borqv, yiem jaaux Tin-Hungh borqv, sengx jaaux Tin wuov kuv fing borqv, ih ndorm borqv i nzunc jaaux sengx jaaux Tin wuov kuv fing borqv. Meih mbuo duqv gu'nguaaic fing nyei wuov doh mienh qapv zaangv ih hnoi borqv nzoih meih mbuo doh mienh qapv zaangv ziangh hnangv nor. Ndongc hniev ngaengc naaiv loz-hnoi mbuo nyei qapv zaangv maaih zei benx naanc daaih. Mbuo nyei qapv zaangv naaic mau, ih hnoi mv nzunc borqv daaih meih mbuo qapv zaangv aqv, bieqc naaiv bieqc mba'hnoi lunx nyei jauv. Mv nzunc naaiv ninh mbuo tiuv mbuo daaih heuc mbuo nyei Iu-fun, mbuo ndau wuov 12 fingx, mbuo ndau wuov benx fin benx doz oc. Ih hnoi naaiv mbuo borqv doh mienh qapv zaangv aqv, benx doz benx doh mienh, bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Loz nyei yaac gox yaac ih hnoi mbuo borqv nzoih mbuo qapv zaangv yaac mv gox aqv, longc loz longc lunx hnangv nor. Lunx nyei borqv nzoih cong-mengh lienh liz, ih hnoi ninh gorngv hnangv nor benx fin benx doz. Hoz hnoi zaengx duqv ndaatv ndaix liuz, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Mv nzunc hnoi ninh nyei qapv zaangv borqv daaih ndongc hniev ngaengc nor, ninh gorngv nyei jauv hnangv nor. Ninh zunh, yie tengx ninh zunh daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh mbuo ih ndorm daaih nyei jauv yaac meih mbuo mv duqv gaengh huaang. Dangh aqv naaiv daaih ziex yietv norm dimv ziangh hoc 30, meih mbuo nduov mienh gox mienh haaix dauh dongh wuov jaav mun haaix nor, haaix deix naaiv mingh nor cietv zieqv nyei dorngx hnangv nor oc. Ninh gorngv muangx ninh gorngv ziangx hnangv nor, yie se daaih yie zunh daaih bun mbuo zungv 12 fingx dauh dauh duqv hiuv liuz. Buang gitv yietc zungv meih mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh ih hnoi daaih naaiv borqv nzoih ninh doh mienh qapv zaangv ziangh jienv. Liuz meih mbuo mingh haaix ndau yaac mv maaih zei mv maaih naanc, yaac mv yie wuonh mv yie baengc. Liuz naaiv deix hungh ninh ih hnoi Tin-Hungh ceqv nzoih kuv fing mbuo, yie mbuo maaih juqv dauh hungh. Ih hnoi tengx mbuo ceqv nzoih mbuo mv deix hungh nzuonx mingh bun mbuo nyatv jienv gaengh. Liuz nzunc hnoi nyatv jienv mbuo maaih i dauh gaengh, mbuo nyatv i dauh gaengh. Benx zuqc heuc mbuo nyatv gaengh zuqc nyungc naaiv lungh ndiev ninh mbuo goiv yienc, ninh mbuo douh nungh aqv, douh wuov ninh mbuo bungx deix se nyaanh wuom njiec mbuo naaiv baamh gen. Hnangv ndau wuov wuom-douz nor, wuov ndau wuov naaiv nyei nyaaic benx douz. Nyungc douz naaiv ninh haih zieqc nzengc mbuo nyei biauv, haih zieqc nzengc mbuo nyei cie yiem ndiev ndoqv nzangv yaac zieqc nzengc oc. Ninh gorngv hnangv nor, da'faanh nyungc douz njiec naaic, lungh zaangc douz njiec naaic, ninh mv gunv taux yaac ndau wuov hlieqv haih zieqc duqv yuqc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, mv deix jauv naaiv yie mbuo buatc zien nyei jauv, yie mbuo daaih zunh daaih bun mbuo 12 fingx. Zanc nyungc douz naaiv gorngv laanh zuqc haaix ndau yaac pietv mv nangc mv haih daic. Nyungc douz naaiv hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh. Ih ndorm maiv mbuo duqv ndie hungh yaac nyatv nzoih mbuo nyei biauv, maiv benx nyungc deix jauv naaic, douz nyei jauv mbuo yaac gaengh duqv tengx duqv mbuo baengc zingh jauv japc zaangv borqv nzoih siouc nyuonh dongh tin taux loz nyei. Gorngv wuov japc zaangv yaac ih ndorm mbuo benx fin benx doz mbuo deix borqv nzoih. Mv nzunc nyei naaiv mingh meih mbuo heuc fin-nyaam, fin-nziex, fin-dorc, gorx deix mbuo heuc fin-gorx, fin ndau wuov fin-nziex, fin-maa, mbuo deix wuov dauh benx fin-weiv, fin-nyungc, mbuo haih zuqc hnangv nor heuc oc. Yie naaiv mingh Tin-Hungh gorngv nyei jauv hnangv nor bun mbuo. Meih mbuo yaac mbuo gorngv mv haih, mv maaih ninh mbuo lungh zaangc, mbuo mv haih duqv deix mbuox daaih heuc bun meih mbuo. Ih hnoi mbuo duqv ninh mbuo nyei lungh zaangc nyei japc zaangv borqv nzoih bun mbuo siouc nyuonh dongh tin taux loz, juov ndongh maanc doic japc zaangv. Buoz nzou wuov buang gitv yietc zungv oc, meih mbuo fun-faqv naamh nyouz daaih hlo fiuv faix daaih naaiv, yaac laengz zingh laengz eix meih mbuo domh mienh diex maac yaac ih ndorm zipv nzoih mbuo gorngv wuov fun-faqv naamh nyouz nyei Gorngv wuov laengh baaix, baaix zienh, baaix singx, baaix fuqv, baaix loqc, baaix kuaa, baaix dorv, baaix nzuonx haaix zei doh mienh japc zaangv ziangh nzoih oc. Yiem naaiv mingh bun mbuo dauh dauh baengh orn, guaax fun guaax faqv yaac yiem naaiv mingh tongx nimc mbuo domh mienh diex maac en zingh. Hnangv nor yiem naaiv mingh buang gitv mbuo daaih hlo fiuv faix oc. Yiem naaiv daaih, daaih yaac bun mbuo maaih fing, nzuonx yaac maaih sokv, daaih yaac zuqc bung qioux zuqc louc. Ih hnoi mbuo daaih saiv jiem longc nyaanh, Tin-Hungh nzuic jiem nzuic fuqv bun mbuo oc. Yiem naaiv mingh jiex liuz, bun ndau wuov mienh gorngv wuov nyaanh jiex ndiev, mv nzunc naaiv mbuo buatc jiem jiex menc bun mbuo. Tin-Hungh gorngv hnangv nor, buang gitv yietc zungv oc. Yiem naaiv mingh meih mbuo dauh dauh baengh orn, mv maaih zei maiv naanc aqv oc. Mbuo yietc zungv ndopv gorngv oc, laengz zingh oc. Yie mbuo ประธาน Gauv. Jiex daaih naaiv Gauv Hin aengx gorngv taux deix naaiv gu'nyuoz naaiv wuov, mbuo baeng gorngv nyei jauv-louc bun meih mbuo muangx. Ok, yie mbuo Gauv Hin, yie laengz zingh meih mbuo yietc zungv buatc hlo-hlo faix-faix daaih, daaih hoqc yie mbuo ih hnoi, yie longx hnyouv dingc aqv. Yie ninh mbuo ginv yie daaih, yie daaih naaiv mangc gu'nyuoz, mangc naaiv zoux naaiv, zoux norm yinh, zoux norm gorn. Liuz yie zorqv daaih mangc meih mbuo ih hnangv ih hnoi meih mbuo daaih naaiv, daaih borqv jiepc zaangv, daaih borqv siouc nyuonh, dauh dauh duqv jiepc zaangv, daaih duqv siouc nyuonh, tongc tin daux loz meih mbuo yietc zungv daaih yiem, daaih yaac duqv nzuonx, yaac nzuonx yaac daaih maaih. Liuz ninh mbuo heuc zorqv yie daaih goux naaiv gu'nyuoz, mangc naaiv gu'nyuoz zoux ih zanc, zoux norm wuov community, zoux norm community, ninh mbuo heuc yie zoux ประธาน, liuz nzunc hnoi yie zuqc mangc naaiv gu'nyuoz. Liuz yie zorqv daaih hnamv, yie taux naaiv America deic-bung daaih, yie nyei ong-zeiv haih sipv mienv, yie mv haih sipv. Liuz yie zorqv daaih hnamv mangc daaih daaih oix zuqc maaih nyungc oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc zoux. Gorngv hnangv mbuo mv zoux liuz, dorh zanc yie mbuo mv baan mv zoux, mbuo mv baan gox mv baan mbuo mv tengx yie mbuo zoux liuz, yie mbuo yaac mv haih aqv. Liuz mbuo fu'jueiv mbuo mv hiuv duqv oix zuqc mingh haaix ndau, mbuo fu'jueiv dangh mbuo nduov gorngv mingh daux gaux fai zoux hnyungv naaiv yaac nongx nyei lorqc. Daaih dangh mbuo yaac mv haih daux gaux, yaac mv oix mingh daux gaux nyei caux mbuo, mbuo yaac mv maaih dorngx nzuqc. Liuz mv haih fungc zoux liuz yie mbuo zuqc heuc mbuo yietc zungv muoz-doic, youz-doic, gorx-doic, nyaam-doic, mbuo yietc zungv fin-doic naaiv tengx bun hnyouv bun qaqv yie mbuo, tengx jienv yie mbuo mangc gaax yie mbuo zuqc hnangv nor mbuo aengx zoux duqv mingh gauh go liuz bun ninh cien ninh nduoh doic, mbuo fu'jueiv, mbuo guaax fun guaax faqv haaix dauh yaac duqv nongc. Mbuo benx zuqc mbuo daaih gau yiem naaiv deic-bung naaiv, gau mbuo yaac mv maaih yietc norm mbuo nyei dorngx aqv. Liuz mv haih fungc zoux, mbuo zuqc jiex norm gorn daaih liuz mbuo zoux zoux daaih bun ninh cin ninh, bun ninh yiem naaiv cin ninh nongc. Liuz mbuo guaax fun guaax faqv haaix dauh mv haih sipv mienv wuov deix, daaih taux naaiv, daaih taux naaiv daaih buov hung heuc. Liuz buangh ih zanc naaiv mbuo zuqc yuoqc jienv mbuo nyei gorx-doic, nyaam-doic, fun-doic daaih taux naaiv mbuo zuqc zieqv wuov mbuo maaih norm gorn, maaih norm baengc yiem naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo fu'jueiv cingx daaih haih daaih naaiv lorz mbuo, mbuo fun-faqv daaih haih lorz mbuo, cin ninh nduoh doic yiem naaiv, mbuo zoux zoux daaih naaiv, mbuo daaih mv haih bun ninh mingh haaix ndau aqv. Haaix dauh maaih haaix nyungc nzauh heix, corc fiem haaix nyungc nzauh heix haaix nyungc ni, ndau wuov, ndau mbuo mv haih sipv, mbuo tov daaih naaiv lorz, tov daaih naaiv naaic, tov naaiv haih tengx duqv ninh mbuo. Yie mbuo naaic, yie mbuo lunx baan naaic, yie mbuo gorngv yie mbuo lunx mv baac mv lunx loh, yie mbuo daaih biei baeqc aqv, mv baac yie mbuo daaih mv haih zoux liuz, nzunc hnoi oix zuqc mangc jienv mbuo yietc zungv muoz-doic youz-doic ziex dauh. Hnangv janx gorngv nor, gapv jienv hnyouv, come up with the idea, daaih liuz tengx jienv yie mbuo yietc zungv liuz mbuo se haih zoux duqv aengx haih mingh aengx gauh go aengx gauh hlo deix naaiv. Laengz zingh oc, mbuo yietc zungv ziex dauh domh nzoih maaih fing maaih sopv. Ok, laengz zingh aqv. Jiex daaih da'faam dauh bun naaiv dangc Nyanv Hinv. Liuz aengx gorngv taux bieqc deix naaiv nyei, wuov ndau wuov mbuo miuc nyei jauv-louc, mbuo nyei siang-dorngx loz haaix, mbuo oix zuqc hnangv nor faam mingh feix nzuonx, mbuo jauv naaic oix zuqc longc mienh muoz tengx fai. Laengz zingh oc, maaih deix dauh dauh se duqv hiuv duqv nyei mbuox laengz zingh oc. Gorngv yie bun mbuo fin-doic ziex dauh daaih hlo biuv faix, yiem go yiem faqv yietc hnoi mbuo yietc zungv daaih naaiv. Yie mbuo geh, yie geh haiz nongx hnyouv camv haic, buatc camv yaac dauh dauh wuov zuqv jienv lorz-horc mbuo se laengz zingh mbuo. Naaiv liuz maaih ninh mbuo yaac buang jiex fuqv loc buang jiex yie gorngv, se gorngv taux bun mbuo. Ninh mbuo zorqv duqv yie weic yie caux mbuo gauv hinc naaiv i dauh benx zuqc, benx mbuo ประธาน oc, mbuo yietc zungv mienh luoqv daaih zorqv duqv yie mbuo i dauh daaih mangc goux norm miuc ตั้งแต่เดือน 3 วันที่ 15 daaih taux ih hnoi, yie mbuo mbuox deix dien mbuo, yie mbuo buo dauh caux jienv loz, jienv loz linh wuov oc, yie mbuo buo dauh naaiv ruanh ih zanc norm benx naaiv mbuo nyei Tin-Hungh Lingh Singx Miuc nyei ประธาน, yie mbuo benx buo dauh naaiv. Liuz yie mbuo yiem วันที่ 15 2023 naaiv ninh mbuo zorqv luoqc daaih mbuo yietc zungv mienh muoz, luoqc daaih zorqv diuh mbuo daaih se yie mbuo zoux gong nyei jauv aqv. Janx nyei jauv yie mbuo zoux mengh zoux sung nzengc, zoux nzaangc yie mbuo zoux sung nzengc aqv. Liuz mbuo gorx-youz doic maaih deix wuov bun nyaanh daaih wuov yie mbuo dorh mingh nongc nzengc mbuo nyei nyaanh aqv. Mbuo donation mv baac sponsor yie mbuo dorh mingh nongc aqv. Se zuqc mbuox dangh mbuo, yie nongc hnyouv camv mbuo sou nzaangc mbuo aengx zoux dorng nzengc, hungh jaa mbuo gaengh dorng nzengc. Liuz nzunc hnoi mbuo haiz nongc hnyouv nor mbuo jangx zuqc mbuo zuqc longc mbuo nyei ndau nyei gorngv daaih camv hnyangx oc, buo biei hnyangx lungh ndiev ตั้งแต่ 2019 aqv. Duqv naaiv mbuo yietc zungv gapv zinh nyaanh daaih dongh wuov loz deix maaih camv deix yie mbuo daaih dorh mingh nongc njiec wuov hnyangx mv gaux. Yie mbuo aengx, yie maaih buo biei dauh gapv deix daaih liuz, bun gaux zorqv bun sung bun janx aqv. Liuz nzunc hnoi mbuo duqv mbuo nyei miuc daaih orqc, liuz mbuo duqv mbuo miuc daaih liuz, mbuo gapv daaih liuz wuov nongc hnyouv nyei. Maaih deix gorngv mbuo mv cuotv nyaanh ni, daaih mv duqv norm miuc aqv, mv zien oc. Mbuo dangh mbuo zanc hlo fai mbuo zuqc gorngv jienv mbuo ninh mbuo, miuc naaiv mbuo maaiz daaih, yietc zungv yie mbuo maaiz daaih, mv zeiz gorngv mbuo zuqc ndau wuov zuqc bun hnyouv nyaanh daaih bieqc, mv maaih zinh maiv nyaanh mbuo yaac daaih bieqc duqv nyei. Naaiv mbuo zoux daaih nzipc mbuo dongh zei haaix douh nyei jauv, mbuo daaih duqv aqv nongx maaih za'eix sipv mienv mienh mbuo zuqc daaih zungv daaih hoqc jienv norm siang-miuc naaiv. Ih zanc norm siang-miuc naaiv se mbuo mv gaengh maaih hnyouv baac ndau mbuo duqv gaux longc nyei orqc. Liuz se mbuox dangh mbuo miuc nyei jauv mbuo yaac maaiz duqv daqc. Liuz ih zanc mbuo nongc oix nongc mbuo zuangx mienh hnangv ih hnoi daaih nor, nongc mbuo nyei hnyouv zingh, nongc mbuo zuqc tengx mingh wuov mangc mingh wuov jorm. Mbuo zanc daaih nzunc mbuo dongh zei douh jauv se mbuo ih zanc norm miuc nor mbuo mv zeiz zoux daaih sienx Yesu oc. Mbuo yaac mv zeiz daaih gorngv zoux daaih i buo hnoi mbuo haih guon. Mbuo zoux daaih norm miuc naaiv, mbuo nyei seix zeiv jiex liuz torqv saeng daaih caux aengx duqv longc nyei nyungc. Yie gorngv dangh mbuox mbuo duqv hiuv. Liuz duqv hnoi mbuo maaih deix mienh gorngv naaic gaax, nyei hiuv naaic gauh linh naaic, gauh hinh naaic mbuo maaiz miuc daaih, yietc zungv mbuo i dauh nanv sou nanv gorn maaiz miuc daaih dieh hnoi mbuo zornc zinh nyaanh dapv yie mbuo ga'baux mv zien oc, mv zeiz oc. Naaiv mbuo laaix zuqc mbuo ong seix diex seix zinh ndaangc yie hlo daaih nyei ziangh hoc cuotv daaih, nyei gux nyei ong mbenc, nyei maa domh mienh daaih buatc mbenc wuonh bie zuoqc wuonh. Yie gamh nziex nqa'haav hingv mbuo mv maaih hnangv nor, mv maaih mienh daaih haaix hnoi nzipc jienv mingh nor mbuo daaih zuqc nzipc jienv. Lunx wuov deix dieh hnoi guangc nzengc ni, gox deix mbuo mv haih aqv. Gox deix mingh nzengc hnangv lunx wuov deix aqv. Mbuo yaac daaih zuqc duqv nyanc donx baav ninh mbuo lai-hnaangx nyei. Liuz zuqc hnoi mbuo mv maaih miuc yietc guoqv bung naaiv. Naaiv norm naaiv dauh norm miuc mbuo Iu-Mienh nyei miuc, Iu-Mienh zaangc mienv nyei miuc oc. Se gorngv mbuox dangh mbuo liuz wuov maaih camv nyungc nyei yaac daaih dangh yietc dauh gorngv i ziex joux oc. Yie se gorngv njiec nzengc mbuo naaiv bun mbuo ih hnoi buang ginv mbuo daaih hlo fiuv faix daaih hnamv duqv nyei daaih dauh daaih naaiv haengh wangc taux dauh baengh orn taux mueiz nzuonx mingh mbuo ih hnoi daaih naaiv liuz, mbuo hnamv nyungc daaih duqv nzengc aqv, daaih duqv nzengc aqv. Tin-Hungh cui njiec bun jienv mbuo oc. Laengz zingh oc. O, gorngv duqv kuv aqv, longx haic, zien jauv zien louc daaih hnangv naaic mingh tov mienh muoz. Kuv hnoi, mbuo yietc zungv mbuo hlo hlo baaix baaix, go go lunx lunx, mbuo yietc zungv daaih naaiv, daaih houc yie mbuo, yaac caux jienv yie mbuo yaac gapv jienv qaqv gapv jienv hnyouv, daaih jiex norm zipv, daaih laengz zingh mbuo camv gorx liuz. Naaiv mbuo gorngv heuc daaih gorngv deix jauv laaix, zinh nyaanh nyei jauv laaix, mbuo yietc zungv mbuo dorh jienv fuqv, dorh jienv longc, dorh zinh nyaanh daaih bun yie mbuo. Liuz, yie daaih duqv tengx mbuo dimv deix zinh nyaanh oc. Daaih naaiv dimv njiec daaih liuz, mbuo haaix dauh bun njiec, yie daaih fiev jienv mbuox liuz, bun jienv liuz, yie gaax an jienv yie mbuo nduov sou yie บัญชี nyei liuz, mv baac yie mv zeiz dorh yie dapv mbaengx liuz, dapv mbaengx dongh wuov naaic dorngh youz dauh, taux wuov jiu taux ndiev dauh, aengx taux wuov wuonh ei dauh nor mingh dapv mbaengx. Liuz ninh mbuo zinh nyaanh ninh mbuo hiuv duqv mbu'ziex, ninh mbuo ganh fiev njiec deix nor hiuv duqv. Liuz yie gorngv deix hnangv naaiv liuz, mangc gaax ninh mbuo bun ninh mbuo aengx dorh mingh oc. O, mienh muoz, ndongc naaiv gox mv gorngv zien joux waac, ih hnoi yie gorngv zien waac. Yietc gauh lorqc gorngv da'lov duqv mienh jangv oc, gorngv gauh zeiz, ih hnoi gorngv zien waac, mienh muoz. Yie mbuo se zipv mienh muoz mbuo nyei ndo wuov donation, ndo wuov cuotv fim cuotv eix daaih tengx naaiv miuc zeiz, tengx ndo wuov maaiz ga'naaiv zeiz. Yie mbuo se ndo wuov zipv daaih liuz aqv, dorh mingh dapv bank. Liuz wuov gorngv ndaamv meih daaih ninh ndo wuov bookkeeper gorngv bieqc zuqc mbu'ziex oc. Yie dorh mingh, yie caux meih aengx caux wuov lorz lauh domh nauz buo dauh naaiv zipv nyaanh dorh mingh dapv bank nyei mienh, zorqv nyaanh nyei mienh, longc zuqc mbu'ziex naaic yie mbuo buo dauh naaiv meih caux yie caux lorz lauh domh nauz. Se daaih maiv hiuv camv lorqc, mienh muoz, gengh se ndongc naaiv hneiv yaac mv duqv jiex, duqv buatc mienh muoz mbuo ga'sie ziex dauh yaac zorng duqv nzueic. Taux naaiv hoc naaiv mbuo ganh nyei 12 fingx Iu-Mienh nyei miuc mv duqv la'kuqv huaav nor gauh hlo naaiv, mienh muoz. Mangc gaax jiex hnyangx gorngv mbuo zoux duqv hingh nor mbuo mingh wuov norm aqv, gengh se nor naaiv yiem deix haaix ndo wuov. Naaiv maiv nangc jangv, huaav norm mingh taux huv mbuo lamh mbong weic duqv. Weic ti state mv gaengh zoux lorqc, mv baac maiv dorngx dauh hnangv nyei. Mienh muoz maaih ziangh hoc nor se ndo wuov, wuov saaux ditv maiv mv zoux hnyouv nor mingh huaav, dauh dorh deix ga'naaiv wuov lanz gorngv gouv. Mv zuqc gorngv gouv mingh hnangv gorngv, mingh hnangv mv zeiz gorngv gouv, gorngv taux yie mbuo buo dauh se siou nyaanh nyei mienh oc, mienh muoz. Yie mbuo naaiv ndo wuov se daaih laengz zingh hnangv nor. Meih gorngv deix fai? Yie maiv gorngv camv baac ih zanc naaiv mbuo mienh muoz naaic yie buatc everything dongh hnyouv nyei oc. Lorz ih zanc naaic yie bieqc naaic tengx mbuo zoux naaic sou gorn nyei jauv naaic, wuov beiv taux wuov mbuo wuov dorn nyaanh dapv bieqc miuc lorz haaix naaic, yie mbuo zoux naaic yietc hlaax nyieqc naaic, yie mbuo mingh koi baengh, mbuo ziouc koi naaic miuc nyei mborqv daaih naaic, naaiv wuov ninh baeqv ninh koi daaih nduov ninh fiev cuotv daaih mangc gaax daaih wuov dauh ndongc ninh mbu'ziex lorz haaix naaic, ninh fiev jienv zeiv ndongc naaic gorngv mbuox yie, lorz yie aengx dorh mingh aengx fiev bieqc yie nyei sou gorn naaic, ih zanc yie mbuo zoux daaih naaic. Yie dauh naaic nanv sou gorn dauh mbuo maaih nyaanh dapv bieqc naaic, ninh fiev jiex daaih, yie aengx fiev jiex lorz yie aengx make norm copy bieqc computer jienv. Ok, aengx gorngv baan naaic, ih zanc naaic beiv taux naaic haaix dauh ndongc ninh nyaanh daaih naaic aqv, lorz ninh baeqv yietc fiev jienv mbuox nyei, lorz ninh aengx mbuox yie daaih, lorz yie aengx fiev jienv njiec nyei sou daaih, lorz yie aengx dorh bieqc computer aengx wuov dauh an jienv computer lorz zoux daaih naaic maaih wuov dauh yietc etv nyeic nyeic nyei oc, lorz wuov mbuo nyei nyaanh haaix dauh mbu'ziex naaic an fiev jienv nyei lorz. Ih zanc naaic yie bieqc naaiv nduonx cingx naaiv bieqc daaih oc, yie siang mienh bieqc daaih aqv, lorz ih zanc naaic yie mv gaengh gorngv mbuox cuotv mbuo ndongc ninh mbu'ziex naaic gaengh cause yie oix wuov dauh zoux make sure everybody nyei nyaanh naaic bieqc gu'nyuoz naaic zeiz nyei lorz. Yie njiec mingh doic lorz haaix, zoux gorn doic mingh lorz yie mbuo daaih โฆษณา cuotv mbuo haaix dauh ndongc ninh mbu'ziex mbu'ziex oc. Haih gorngv camv. Yie ganh gorngv gauh camv hnangv, mienh muoz. Yie gorngv waac yaac gauh puix. Mienh muoz mbuo nyei mbu'ziex ndorn fungx bieqc naaiv, yie mbuo se siou jienv ndau wuov paaiv mengh nyei oc, maiv dingx laaih haaix, mienh muoz aac. Se daaih laengz zingh camv gorngv mienh muoz yiem gorx yiem fatv cuotv fiem ceix zoux gong-daqv. Mbuo nyei ceix miuc naaiv mbuo ceix yietc nzunc mv baac daaih yiem wuov yietc liuz. Mienh muoz mbuo se daaih naaiv mingh nqa'haav hingv, wuov ndaangc hingv, nqa'haav hingv naaic mbuo jiex daaih mbuo mv gorngv, mbuo kungx gorngv dangc mbuo mienh waac naaic. Wuov ndaangc hingv oc, wuov ndaangc hingv. Zuqc aengx tov mienh muoz tengx jienv yie mbuo yietc zungv. Naaiv se mbuo mienh 12 fingx nyei wuov miuc oc, mv zeiz gorngv yietc dauh yiem zeiz. 12 fingx nyei miuc oc, yiem huaav bung ziqc mbong yiem mingh biei maaih hnangv laqc. Mv gorngv maaih ziouc naaiv se mingh nziaauc oc, ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Hnoi gengh longx hnyouv gau, duqv buatc meih mbuo, ninh gorngv 10 bung baeqv louc meih mbuo daaih, wuov jiex wuov ndiev wuov huaav, zungv daaih naaiv m'jangc m'sieqv, mbuo gengh gapv hnyouv daaih, daaih taux naaiv, gengh laengz zingh gau meih mbuo oc. Meih mbuo daaih houc jienv, meih mbuo aengx dorh jienv meih mbuo nyei gorngv wuov zinh nyaanh aengx daaih fongc horc yie mbuo, gorngv singx zaangc yaac hiuv, liemh jang wuov wuonh nyaanh sai-diex ninh buang gitv wuov deix naaic, ninh se tengx singx zaangc buang gitv waac, buang duqv jiem kouv nyaanh nzuih daaih. Ih hnoi yie souv jienv naaiv แทน taux mbuo nyei zuangx mienh nyei ong-taaix, lomh nzoih nzuonx daaih zunv corc ninh jiem kouv yie yienh, bun meih mbuo fun-faqv dauh dauh naamh heng nyouz wangc hnangv ninh gorngv wuov, borqv jiex siouc nyuonh daaux jiex japc zaangv, mingh wuov dauh mbuo nyei japc zaangv ngaengc hnangv hlieqv, hnangv doqc, loz-hnoi doqc wuov fu'hei zeiv muic lungh ndiev wuov, wuom yiemx lungh ndiev wuov, mouz nyungc mv maaih saeng, nzengc nduqc norm doqc hnangv. Ih hnoi naaiv ninh aengx dorh aengx doqc nyei maengc henv hnangv naaic lor. Liuz se zunv corc oc, mienh muoz-doic, yie a'hneiv jiex ih hnoi mbuo daaih naaiv yie tov gorngv diuc mbuo nyei ndortv naanc gouv daaih bun meih mbuo muangx, dongh meih mbuo hiuv jiex gox, mbuo hiuv wuov deix nor mbuo yaac corc hiuv mi'aqv. Aengx dongh ih zanc naaiv mienh lunx mienh, mbuo deic-bung waaic yie 1975 daaih mv douc naaiv, meih mbuo maiv hiuv taux mbuo mienh nyei gouv, maiv hiuv taux mbuo mienh nyei naanc zingh. Weic haaix diuc mbuo ih hnoi mbuo daaih taux yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie gorngv deix nyei wuov gouv daaih mbuo lauh deix jienv nyei oc. Tov mbuo nyei ziangh hoc muangx jauv oc. Mbuo naaiv loz-hnoi yiem jiex Zong Guoqv deic-bung mbuo maaih hungh. Mbuo maaih hungh liuz naaic mbuo zuqc maaih nyei wuov ndau-douh ndau-touv, mbuo zuqc maaih deic-bung. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo, mbuo naaiv fiuv-fingx mienh hnangv, wuov jiex Zong Guoqv naaic maaih ziex fingx fiuv-fingx mienh, ninh mbuo zutc nyei oc, mv maaih mbuox. Aeqv, tengx mbuo mv fingx mienh naaiv faix fiuv nyei mv baac mbuo taux ninh mbuo doix gauh zanc maiv mbuo benx zuqc, mbuo zaangc zuqc m'geh mienv ndau, mbuo zaangc zuqc ndau wuov miuc mienv. Mbuo mingh dorh naaic mienv daaih tengx mbuo zoux qaqv dengv sic. Zoux gau liuz nor mbuo, ninh mbuo beiv fingx mienh naaic, ninh mbuo nyei baeng maanh naaic zipc camv haic. Liuz nor mbuo zoux nyei wuov, ninh mbuo mborqv suei daaih liuz nor ninh mbuo zorqv daaih gorngv mbuo mv deix mienh naaiv daix gaax mv gomv ninh mbuo jaax-zinh. Hnangv naaic ninh mbuo oix fungx njiec mbuo njiec ndiev naamh sen betv, betv maanc sen dauh naaiv ninh maaih ndau wuov zingh guaix camv haic, maaih mouz nyungc. Ninh mbuo oix fungx bieqc naaic mingh morh naanc mbuo jiex Zong Guoqv, fungx njiec ndiev naamh bung se njiec ndiev Paa^maa deic-bung, njiec ndiev Janx-Laauv bung, njiec Việt Nam deic-bung. Mv deix naaiv zingh guaix naaiv se maaih camv nyungc haic. Liuz nor naaiv yie gorngv cou-cou nor naaiv zingh guaix naaic maaih ziex nyungc hnangv nda'maauh mbuo gorngv gec naaic weic nyungc. Naaic mbuo bieqc lomc naaic nda'maauh ngaatc mbuo nyei wuov aengx mbuo gengh norqc meix naaic zeiz nyungc, mbuo yiem jiex mbong naaic norqc meix naaic lomh buoz-ndoqv mv baac haih ทำลาย duqv mbuo. Mbuo nyei gaeng-zuangx nyanc njang nzengc liuz lorqc, mbuo mv maaih hnaangx nyanc, mbuo mv haih tengx duqv doic, mbuo yiem jiex mbong mborqc naaic, haaix dauh maaih se haaix dauh duqv nyanc hnangv. Liuz mbuo nyanc jiem yaangh ndoih juv nor mbuo fu'jueiv naaic ga'sie mun daic fai mienh gox mienh wuov ga'sie mun daic. Hnangv naaic naaic ziex dauh mienh mv maaih singx maengc cuotv yiem lungh ndiev. Mbuo ih hnoi mbuo duqv maengc cuotv yiem lungh ndiev mbuo nyei ong-taaix naaic gengh maaih banh zeic longx haic, se haih douc duqv mbuo taux ih jaax jiem. Mbuo bieqc naaic norm sen lingx naaic mangc gaax nda'maauh ngaatc maaih norqc meix ทำลาย maaih ndau wuov gaeng aac, mbuo gorngv gaeng-biei, mbuo gengh guaih gaeng-biei naaic, gaeng-biei butv daaih nyanc meih mbuo mbiauh naaic yietc norm wuov domh henh douc wanv jienv naaic. Fai mbuo bieqc mingh zaqv diuh nqoi diuh yienh fiuv nyei ndiangx fai maaih deix mbuo haih daic nzengc yietc biauv mienh, maaih deix mbuo daic nzengc yietc norm laangz mienh yaac maaih. Mv deix jauv nor mbuo gox deix mbuo hiuv haic aqv. Aeqv, dongh lunx wuov deix mbuo mv hiuv. Mbuo lunx wuov deix mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo nyei domh mienh ong-gux nyei ประวัติ loz-hnoi yiem haaix daaih, aeqv, kouv-zingh hnangv nor daaih. Loz-hnoi mbuo mienh naaic juangc fim juangc hnyouv hnamv doic. Mbuo mv maaih bun nzaanx doic, mbuo hnamv doic nyei. Ziex norm gorngv wuov ครอบครัว yietc laangz mienh naaiv zoux juangc norm hnyouv, lomh nzoih tengx doic. Liuz naaic Zong Guoqv nor ziangh hoc nor zunc mbuo naaic zoux nyungc ga'naaiv. Liuz mbuo liepc norm jiex-sen borngv daaih zunc mbuo faaux mbong faaux mborqc, mbuo haiz gorngv jiex-sen borngv naaic mbuo laaic longx, m'zeiv sou naaic mv zeiz longx oc. Liepc sou liepc nzaangc daaih zunc meih mbuo faaux mbong faaux mborqc, bun mbuo bieqc ndiev m'jaax gorngv naamh sen betv maanc sen dauh bun wuov mbuo morh naanc. Nzunc hnoi nor mbuo yiem laamz nyei jauv mbuo yiem kouv jiex ndaangc liuz lorh mbuo caeqv nzaanx mbuo fiem-jei. Liuz dorh jienv taux taaix ih zanc mbuo nyei hnyouv nzaanx, ih zanc naaiv weic haaix nyungc? Weic zuqc loz-hnoi mbuo yiem laamz nyei ziangh hoc naaic, blatc kouv jiex ndaangc liuz lorh mbuo zuqc caeqv nzaanx fim, mbuo mv haih laanh mv nziex duqv laanh. Liuz aeqv, ih zanc naaiv deic-bung mbuo borngz jienv njiec naaic 200 lengh hnyangx njiec ndiev Janx-Laauv deic-bung mbuo norm betv maanc sen dauh mbuo borngz tong wuov ndiev, ninh mbuo nyei laangz ndiev ninh mbuo mungv, mv baac ninh mbuo ziouc se aengx ki fux jienv mbuo yiem. Yie 1975 norm hnyangx-daauh, Janx-Laauv Janx-Việt Nam deic-bung, Janx-Laauv maaih wuov ndau wuov สุภานุวงศ์, wuov huaav Janx-Việt Nam maaih wuov ndau wuov Hồ Chí Minh, m'deix naaic se daaih tiuv doz-leiz, yienc doz-leiz daaih ih zanc mbuo mienh yiem njiec taux mungv, mbuo baengh-baaix taux Janx maaih leiz gorngv wuov, taux Janx yiem duqv, Janx mv nzorng mbuo ndongc haaix. Mienh gorngv nzorng mv baac ninh mbuo maaih leiz goux jienv wuov. Gorngv haaix dauh ki fux nor ninh mbuo haih zorqv duqv bieqc loh nyei. Liuz ndau Taiv-Guoqv yaac ninh mbuo gormx dongh norm สมัย ninh gormx maaih wuov dauh wuov hungh wuov, ninh mbuo รัชกาลที่ 9 dauh naaic hnyouv longx tengx taux mbuo gemh hlang. Wuov jiex Zong Guoqv yaac maaih Mao Zedong, Saeqv Gaih Huaanx, tiuv lungh ndiev liuz mbuo mienh se daaih yiem duqv jiex lungh ndiev taux ih zanc. Ih hnoi naaiv mbuo taux Meiv Guoqv, yiem Laauh Guoqv, Meiv, ndau Việt Nam Guoqv mv gunv, mbuo maaih sitv njiec taux yiem ndiev dongc zaangc zorpc duqv Janx. Mbuo biaux taux Meiv Guoqv, mbuo gorqv zorpc duqv Janx, mv baac mbuo mv maaih dorngx mbuo yiem naaiv Janx laangh qangx. Nzunc hnoi mbuo lorz doic mv buatc aqv. Hnangv naaic ih hnoi yie mbuo se daaih gorngv oix heuc zuangx mienh lomh nzoih dongh hnyouv naaiv mv zeiz yie mbuo ganh zoux duqv benx. Zuqc mongc zuangx mienh mbuo zuqc liepc norm gorn daaih bun mienh gorngv mbuo bangc, liepc norm gorn liepc norm baengx, bun nyei mienh haih lorz duqv buatc mbuo. Mienh lunx yaac oix zuqc maaih norm dorngx hiuv duqv gorngv naaic mienh nyei dorngx. Naaiv yie mbuo se daaih liepc duqv norm gorn-baengx ih zanc naaiv yie mbuo maaiz duqv ndunh ndau jienv maengx, mbuo mienh muoz-doic mv dungx nqemh. Mbuo lomh nzoih gapv jienv hnyouv. Naaiv mv zeiz gorngv naaic yie mbuo nyei, naaiv yie mbuo maaiz daaih zoux 12 fingx Iu-Mienh nyei. Meih mbuo maaih haaix nyungc nyei wuov cong-mengh, mbuo yaac dorh daaih an naaiv, dorh daaih njaaux. Mbuo maaih m'zing suiv zorc, mbuo zuqc daaih zorc. Mbuo maaih buoz-dauh longx, mbuo gunv daaih zorc se daaih nzueic. Gorngv mbuo mv zorc yie mbuo ganh nyei, mbuo zoux mv nzueic. Hnangv paatc jienv daaih, mienh muoz buatc zoux mv nzueic, mienh muoz hemx. Naaic deix naaic mbuo mv korv-iqv hemx yie mbuo. Mbuo maaih banh zeic mbuo daaih mbuox, mbuo daaih njaaux naaic korv-iqv njaaux duqv nyei. Mbuo hnamv longx, mv deix jauv naaiv zoux yie mbuo mv zeiz zoux waaic. Yie mbuo baeng guanh naaiv mv zeiz baeng guanh daaih luv doic, mv zeiz mingh mborqv haaix dauh. Meih mbuo mv horpc hemx yie mbuo, yie mbuo baeng guanh daaih naaiv wuov bun doic tengx doic. Mbuo lorz duqv camv, yie mbuo tengx duqv doic camv. Ih hnoi naaiv yie oix heuc mbuo mienh muoz doic duqv haiz liuz yiem go yiem fatv, lomh nzoih oix zuqc dongh hnyouv. Yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv haaix norm dorngx yaac mv gunv, mbuo zuqc liepc norm gorn zoux mbuo mienh nyei gorn, bun mienh bangc. Liuz mbuo se daaih haih nzipc duqv jiex mbuo nyei gueic-jei leiz-nyeic. Gueic-jei leiz-nyeic yaac mv zeiz gorngv mbuo zong-zei hei douh. Mbuo gueic-jei leiz-nyeic se gueic-jei leiz-nyeic nyei wuov zong-zei hei douh se zong-zei hei douh. Ih zanc naaiv daaih naaiv maaih yiemc mienh gorngv naaic ninh mbuo zaangc haaix nyungc ga'naaiv hieh guaeqv mienv. Mbuox meih mbuo hiuv, mv zeiz hieh guaeqv mienv lorqc. Naaiv loz-hnoi yie yaac mv hiuv dongh haaix dauh, maybe naaiv mienh gorngv wuov, wuov ndau wuov loz-hnoi mienh gorngv Bienh Gouv koiv-tin zeix liepc deic wuov dauh wuov Bienh Gouv Hungh yie yaac mv hiuv. Fai dongh mbuo nyei Bienh Hungh wuov dauh yaac mv hiuv. Naaic mienh gorngv Bienh Hungh naaic maaih i dauh, mbuox meih mbuo mienh muoz doic. Gorngv hnangv loz-hnoi koiv-tin zeix liepc deic wuov dauh lorqc. Ih zanc naaiv ninh njiec naaiv, ninh gorngv ninh oix zuqc waac lungh ndiev, lungh ndiev oix zuqc goiv yienc naaiv, lungh ndiev naaiv haaix waaic mv haih aqv. Mbuo maanc maanh yiem gauh waaic jiex ndaangc nyei, ninh mbuo oix zuqc goiv lungh ndiev. Ninh mbuo se daaih njiec daaih gorngv wuov, heuc mbuo mienh muoz oix zuqc, mbuo mv fingx mienh blatc doh naanc siem cung hnamv jai gorngv nor oc. Maiv mienh yiem lungh ndiev naaiv yiem njiec ndau naaiv, maaih fingx mienh gorngv cuotv sen cuotv borngv taux daaih zunh meih faaux lomc mv maaih. Dongh mbuo mv fingx mienh hnangv oc, mbuo jangx longx oc. Mbuo nyei wuov ndau wuov naanc zingh aqv, dongh naaiv mbuo mienh naaiv mienh zunc mbuo faaux mbong faaux mborqc. Ih hnoi mbuo taux naaiv daaih njien-youh, mv maaih haaix dauh zunc mbuo daix. Mbuo lomh nzoih taux naaiv nyic faah ziepc hnyangx, maaih mienh gorqv maaih, maaih mienh butv zoih, maaih mienh mv butv zoih, mv baac douc duqv jiex nyei. Ih hnoi aqv, meih mbuo oix zuqc longc mbuo mengh dauh oix nzaamx mbuo mengh dauh, mbuo zaangc horngh cong-mengh wuov deix mbuo hemx mienh wuov, duqv ih hnoi naaiv mbuo zorc aqv. Gorngv mbuo mv zorc liuz naaic, mbuo zuotc gaax yaac mv maaih haaix nyungc cong-mengh daaih zoux mv cuotv haaix nyungc, nziex mv duqv wuov mbuo สมาคม, nziex mv duqv mbuo wuov mienh maanh aqv, mienh muoz doic. Gorngv deix naaiv bun mbuo mienh muoz doic. Liuz ih hnoi yie tov meih mbuo yiem naaiv mingh baeng guanh, gapv guanh, zoux beiv yietc guanh yietc lueic, bun ninh hnangv loz-hnoi mbuo yiem Zong-Guoqv nor, meih yaac zuqc hnamv yie, zuqc hnamv meih, mbuo mv zuqc nzorng doic. Mbuo se daaih haih yiem duqv jiex lungh ndiev, mienh muoz doic. Mbuo mangc gaax wuov deic-bung naaiv mbuo daaih duqv go buatc norqc go, daaih duqv jangv buatc norqc jangv. Mienh muoz doic mbuo lomh nzoih buatc nyei mv deix jauv, lomh nzoih oix zuqc zorc. Gorngv mbuo mv zorc liuz naaic, mv maaih haaix dauh zorc aqv, maiv fingx mienh zorc mbuo aqv. Yie oix laauh lomc mbuo mv dungx hnamv haaix jiex. Yie mbuo maaiz duqv ndau mv baac mbuo nyei ndau, yie mbuo zoux daaih mv zeiz, mbuo gunv zorc. Mbuo zuqc mangc, oix zuqc gorngv, naaiv mv benx nyungc gorngv daaih horpc leiz gorngv, horpc leiz zorc oc, mienh muoz doic. Ih hnoi se tov buang gitv meih mbuo daaih cing gitv nzuonx baengh orn, liuz lomh nzoih dorh mingh jangx hnamv gaax nyei waac naaiv. Mbuo nyei ndortv naanc nyei jauv naaiv se siem fai mv siem, mbuo mv fingx mienh, mbuo aengx zuov jienv haaix zanc bun mienh naaiv ki jienv mbuo mingh fai mbuo zuqc dongh hnyouv daaih jaiv mbuo norm ปัญหา. Lomh nzoih hnamv oc, mienh muoz doic, laengz zingh. Zaangc Zaangc Hoc gorngv duqv waac longx yaac kuv muangx gorngv duqv loz-hnoi zouv daaih. Liuz, gorngv mienh nyei waac mv baac gox daaih naaiv la'kuqv mienh gorngv mienh waac yaac maiv junh. Se yietc zungv mbuo gox deix nor se muangx duqv hiuv deix, mbuo deix mv hiuv. Mv baac ih hnoi duqv laengz zingh, ih hnoi mbuo maaih gorngv luoqc horpc hnyangx nyei hnyangx mbuo ih hnoi jiez gorn daaih zoux. Naaiv duqv laengz zingh mbuo yietc zungv m'jangc fieqv gox gox lunx lunx. Mbuo daaih hoqc doic zieqv mienh zieqv mueiz ih hnoi duqv buatc mbuo yietc zungv nyei yiem go yiem fatv daaih, duqv buatc maaih deix yiem gaengh buatc yietc nzunc, mv baac nzunc duqv buatc, duqv laengz zingh camv haic. Mbuo gorngv laengz zingh nyei jauv naaic mbuo hnamv zuqc nyei jauv naaic mbuo maiv lamh beiv. Liuz lorz ninh se gorngv taux mbuo ih zanc naaiv longc hungh jienv jiex, yie mbuo zorqv daaih hnamv, lungh hnoi bueix jienv hnamv yaac zeiz, zueiz jienv hnamv yaac zeiz, nyanc yaac maiv kuv. Mbuo buoz maiv mienh nzipc torngx. Mbuo gorngv longc auv, longc dorn longc jueiv daaih nzipc torngx. Mv nitv nor mbuo longc auv yaac daaih, meih lorz meih nyanc, yie lorz nyanc, maiv gapv doic. Fu'jueiv hlo deix mbuo ganh nyiem, mv haih gapv doic. Borqv-sai i mienh longc jienv, yangh daaih maiv doic, yietc dauh zoux gong yietc dauh mingh bung. Yie dauh dauh lungh muonz mingh, dauh dauh lungh hnoi mingh. Yietc norm witv duqv buatc nzunc doic, longx wuov dauh aac, maaih deix nor se mv buatc doic maah. Nzauh heix haic. Yie mbuo zorqv daaih hnamv mbuo dungh naaic, mbuo dungh naaic, mbuo maaih deix se hnamv taux, maaih deix se hnamv gaengh taux yaac maaih nyei. Zorqv daaih mbuo mingh maiv haih duqv aqv, mbuo nyei naaiv njanc janx nyei laangz qangx hnangv. Liuz ih zanc naaiv mangc mbuo tin-bing deic-zopv nzie daaih yaac mv gorngv mbuo nyei naaiv Meiv Guoqv, gorngv nyei haaix ndau yaac se daaih Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, Mbietc Naamh Guoqv, Zong Guoqv, banh horpc hnyouv ninh mbuo yaac dauh dauh hnamv duqv taux gorngv mbuo loz-hnoi nyei ong-taaix nyei jauv, oix zuqc liepc norm miuc, Bienh Hungh miuc. Mingh liepc naaiv mbuo gorngv mbuo nyei Jiem Yiem miuc, naaic mv baac daaih longx nyei, naaic yietc zungv mbuo nyei gapv doic nyei jauv horpc doic horpc fim. Se daaih mbuo dongh domh zuangx, haiz zuqc nyei hnamv daaih zuqc domh zuangx dongh za'gengh mbuo loz-hnoi laaix mbuo mv maaih ziux maiv bov daaih muoz-doic. Mbuo nyei gaengh gaengh nyei muoz-doic, mbuo maaih dorngx joux baav waac, mbuo yaac nimc win daaih, mbuo ga'njiex daaih dauh bienh nyei jienv zuangx yietc dauh mingh jiex hoqv bun gau bun nzaanx. Beiv zanc mbuo ih zanc maaih dauh lorz njiec Zong Guoqv, maaih dauh lorz njiec Mbietc Naamh, maaih dauh lorz njiec Janx-Lauv. Biaux ganh taux Janx-Taiv, maaih deix lorz Janx-Taiv aqv. Taux naaiv daaih mbuo ganh aengx bun nzaanx nzengc hnangv nor. Yie mbuo zorqv daaih hnamv hnangv nor. Liuz se bangc kaux cien-ceqv, naaiv se yiem naaiv. Ninh mbuo tin-bing deic-zopv liuz buatc liuz mbuo doh naanc daaih, yietv daaih yaac mbuo gengh nzaanx daaih bung fatv nyungc nyungc hiev hiuv. Ninh mbuo cien-ceqv daaih tengx mbuo yaac mv baeng. Mbuo wuov bung daaih gorngv zuqc mbuo yaac mv hiuv. Mbuo yaac mv buatc mienv, mbuo mv haiz mienv gorngv waac. Janx-Lauv maaih dauh fu'hin, jaa haiz mienv gorngv waac mbuox ninh. Ninh mbuo Janx-Taiv maaih mbungv, maaih dauh mienv gorngv waac mbuox ninh. Aeqv, taux mbuo naaiv da'faam dauh, mv dauh naaiv, mbuo nyaanh, se daaih gengh gorngv mienv mbuox ninh. Ih zanc naaiv mv zeiz yie mbuo zoux ih hnoi nyei jauv yaac zeiz yiem naaiv mbuo zoux daaih naaiv. Mv zeiz yie mbuo zoux kuh mangc, mv zeiz yie mbuo zoux nzueic. Mv zeiz hnangv mbuo zoux daaih za'gengh bun mienh camv mangc, zoux daaih kuh muangx, bun mienh mangc wuov deic-bung, mangc nzueic, mangc kuh mangc, mangc kuh muangx wuov mv zeiz. Naaiv yie mbuo zuqc daaih mbuo cien-ceqv. Ninh ih hnoi ninh gorngv daaih heuc mbuo zuqc haaix zoux yie mbuo haaix zoux. Zoux daaih oix mangc yaac mbuo oix jienv, jienv, maiv jienv yaac mv dungx mangc hnangv nor. Haaix dauh hnamv duqv taux oix mangc yaac mangc, mv mangc mv dungx gorngv. Naaiv mv zeiz yie mbuo zoux daaih za'liangx, mv zeiz zoux za'liangx bun mienh mangc zoux kuh mangc, zoux nzueic jauv mv zeiz. Mbuo zoux daaih se daam cien-ceqv ih hnoi ninh mbuo daaih naaiv zoux zuqc haaix, oix zuqc hoqc haaix zoux hnangv. Zoux daaih dengv maiv cien-ceqv jauv, mbuo hnamv taux mbuo nyei zienh zong muonh loc jauv mbuo mbiouh huaang lauh haic aqv. Mbuo hnamv zuqc jiex maac yiem Zong Guoqv biaux dorh juov biaux taux Janx-Ndaauv, Janx-Ndaauv biaux taux Biauv-Maengc, biaux taux naaiv deic-bung, hnamv zuqc diex maac ong-gux yienh zingh nyei nyei. Mbuo hnangv nor winc junv mbuo yienh zingh, mbuo cingx daaih oix zuqc longc domh zuangx hnyouv. Yie ganh zueiz yie ganh nyei gorqv, yie ganh zueiz dingh hnoi fu'jueiv maiv zuqc nyungc, mbuo gorqv mv zoux. Mbuo zuqc gapv zunv doic daaih, yie zoux meih fu'jueiv zuqc daaih mangc. Meih nyei zoux nyei zuqc mingh mangc aqv, cingx daaih zuqc duqv nyungc, cingx daaih haih zuqc mingh. Mbuo zoux naaiv se mbuo hnamv taux mbuo jauv aqv, cingx daaih jiez gorn daaih. Yiem naaiv 2019 hnyangx, dieh zeiz hnyangx naaiv, ninh mbuo Tin-Hungh zunh njiec daaih. Mv baac yie mbuo zuangx mienh gorngv, zuqc hnamv dangh, mangc gaax hnangv nor zuqc duqv mingh, hnyouv hnamv maiv zuqc zoux nyei. Jiex daaih liuz, maiv fungc zoux, cingx daaih yiem ndau ninh biauv nqaang ninh gorngv fuqv Tin-Hungh. Wuov gorngv daaih mbuo mangc baac za'gengh zien-zien hoc nyei. Mbuo zorqv daaih hnamv maaih deix zien deix nyei, daaih maaih deix zien-zien nyei. Liuz, taux naaiv 2020 naaiv, 13 hnyangx naaiv, mv duqv wuov yie mbuo zaangh daaih, jiex daaih bangc kaux mv dauh mbuo nyaanh gorngv njiec dunh njiec daaih. Maaih hnangv duqv hnangv wuov laengh gorngv, ninh mbuo Indi caux jienv, caux jienv wuov wuonh eix, yie mbuo gorngv yie mbuo laengz zoux, ziouc zoux cuotv norm dorngx daaih. Cuotv norm daaih yie mbuo daaih hnangv buov hung, mbuo mv baac hnangv maiv lamh kaux nyei. Liuz nor dorngx yaac hepc. Naaiv yie mbuo se mv zeiz gorngv nyiemc nyungc oc. Ih zanc mbuo mbuox mienh maah, mbuo dingh zepv hnangv, dingh zepv meih mbuo, mbuo gorngv mbuo hnangv mbuo nyei mv gaengh maaih dorngx lingc dorngx hnangv, dingh zepv naaiv hnangv, zipv jienv ndaangc yie mbuo zuov daaih hnyouv hnamv jienv zuqc lorz dorngx. Liuz aengx zaangh jienv jiex daaih mbuo se buov jienv hung ndaangc. Aengx taux naaiv 2021 naaiv aqv. O, naaiv nyei mienh hnyangx naaiv mbuo nyei 6 hnyangx aqv. Mbuo benx hnyouv zoux hnyouv mbuo zuqc zoux. Nor cingx daaih zaangh daaih cingx daaih aengx zoux daaih bun yietc zungv gorx-youz, mbuo buov yaac za'gengh m'jangc jieqv gorngv bieqc hnyouv yaac daaih za'gengh daaih taux houh. Liuz dorngx yaac hepc, mv maaih nor naaiv yaac mbuo zoux daaih mbuo yaac mv daan gorngv mbuo nyei buo zingh dingc zingh mbuo buoqc zaangc nyei jauv. Mbuo zoux duqv norm dorngx daaih liuz mbuo horpc biouv nor, mbuo yaac dorh fu'jueiv wuov deix daaih mangc nyungc, bun mbuo daaih zuonc nyungc, zuqc hoqc deix baav mbuo nyei waac, hoqc deix baav mbuo nyei sou nzaangc, mbuo cingx daaih haih mingh duqv. Mbuo nyei waac mv hoqc, mingh hoqc janx liuz yaac daaih mv haih. Mbuo zanc hnamv nzengc juangc aqv, cingx daaih zuqc longc mv dorngx daaih mbuo zuqc yietc zungv tov mbuo jangc zieqv maaih fu'jueiv bun lunx wuov deix loz-hnoi mingh doqc, zorqv janx nyei zuqc hoqc mv doqc mbuo mv duqv nyanc. Mbuo nyei waac zuqc mangc gaax norm ziangh hoc mbuo gengh kungx dorh dongh mbuo daaih gapv zunv doic daaih hoqc deix baav mbuo nyei waac, yie mbuo longc jienv jiex norm dorngx. Ih zanc mbuo liemh nyuoqc naaiv dingc liemh nyuoqc daaih mbuo yietv daaih zuotc mbuo nyei waac, yietc zungv daaih mbuo zuotc mbuo gueic jiex nyei jauv, yietc daaih mbuo mbuo duqv buangh doic hnyouv longx, mienh gox mienh wuov maiv zoux nyungc. Cingx daaih yie mbuo cingx daaih zaangh laangh gorn, aengx taux ih hnyangx aqv, 2023 hnyangx, za'gengh nyutc zeiv taux bin aqv, maiv maaih nor, mienh zuqc haic mv gaux nongc. Cingx daaih aengx zorqv Tin-Hungh banh wuov lunx deix naaiv aengx bieqc hnyouv, mbuo tengx qaqv aengx faaux daaih. Faaux daaih liuz yie mbuo cingx daaih duqv mienh camv dauh deix duqv qaqv daaih liuz, yie mbuo yaac za'gengh mienh lunx mienh aah, zoux nzunc gengh mbuo beqv nyei oc. Yie mbuo mienh gox mienh naaiv gorngv duqv buo hnyangx, yie mbuo mv baac zuqc mv duqv. Gorngv maanc maanc dangh maanc mbuo maanc lorqc, yie mbuo beqv mbuo za'gengh nyaanh mbu'ziex gengh mv zieqv, gengh maaic njiec daaih zoux. Ih hnoi yie mbuo ndau se maaic duqv dorn ndau daaih, mbuo maaic daaih gaux duqv nyiemv aqv. Liuz nyaanh nzengc aqv, zoux mv mingh. Tov meih mbuo yietc zungv zuangx gorn zuangx youz, hnamv daaih hnangv nor zoux, mv norm mbuo nyei miuc-dorngh hnangv nor zoux. Zoux duqv ndau daaih liuz mbuo zuqc zoux haaix nyungc tipv, mbuo zuqc maaih ziex norm biauv. Zuqc mbuo zorqv mienh longc mbuo yie, mv zeiz gorngv yie mbuo ganh zoux daaih. Meih mbuo yaac duqv mienh jangc sieqv cuotv hnyouv, mv norm dorngx naaiv horpc zuqc zoux naaiv mbiungc jauv. Zoux daaih mbuo zuqc maaih horqc dorngh, mbuo zuqc maaih miuc daaih buov hung, mbuo zuqc maaih dorngx daaih zipv mienv. Naaiv yie gorngv nyei gorngv mengh, zipv mienv nyei jauv aqv. Ih zanc naaiv yie maaih mienh buatc torngv taux, hnangv yie gorngv janx waac ni, yie zungv haih mienh waac. Hitv daaih yie haih gorngv mienv nyei waac, yie mienh buov hung naaic gorngv, mbuo daaih zuqc tiuv aqv. Mbuo zuqc zoux jangx maaih norm biauv daaih buov njiec jienv baaih daaih mbuo zoux mienv, zoux cing-jaa, zoux nyungc haih zipv mienv deix zipv mienv, haih gorngv ziex waac gorngv ziex waac, hnangv gorngv ziex njang waac. Fu'jueiv m'sieqv dorn maaih zei maaih naanc, meih ga'naaiv hungh bieqc maaih norm nyungc norm nyungc naaiv mbuo zorqv nzoih mbuo zaangc mbuo naaiv nzoih daaih liuz, nongc yangh waac gorngv cuotv. Meih mangc mbuo Tin-Hungh mv baac ninh mbuo gorngv yangh waac. Ninh mbuo bieqc jiem yiem buov hung mv baac gorngv yangh waac. Gorngv duqv naaic daaih mbuo waac yie mv duqv gorngv camv. Ih hnoi daaih kaux mbuo deqv haaix dauh hungh, deqv haaix dauh mienv, mbuo deqv jienv ninh heuc tengx yie. Ih hnoi yie bieqc sic nduov naaic maaih zei benx naaic fai? Yie gorngv mangc haaix nyungc haeqv yie fai, mbuo deqv heuc duqv bun tengx bun mbuo hungh hec, dongh mbuo haih zipv mienv deix aqv. Yie oix zipv, yie oix daix dungz, oix daix jai, yaac duih mbuo zipv, zuqc mbuo nyei loz-hnoi guei jiex daaih. Yie hnamv daaih hnoi nor, mienv mv baac daaih zuqc mbuo gorngv zipv mienv naaic, loz-hnoi mbuo laaix bun daaih mbuo, meih zoux meih nyei, zoux nyei, daaih zuqc dauh mienv, daaih zuqc zoux mienv mv baac meih biaa dauh fu'jueiv maaih bun nqoi daaih biaa ninh mingh dieh. Yietc dauh haengh bei daaih faam-zing daaih zuqc wuov zaangc daaix, haengh bei faam-zing. Meih bun nqoi biaa dauh juov dauh fu'jueiv maaih biaa juov norm dieh, biaa juov dorngh mienh fangx. Mbuo zoux mingh zanc nyei lungh ndiev, mbuo zuqc gapv zunv zoix daaih. Mbuo maaih norm nyungc daaih hietv fangx daaih buov hung, za'gengh heuc baengc waac heuc. Mbuo maaih norm dorngx daaih haaix dauh zoux mienv zoux, camv zoih horpc baav daaih guaax dang ni, mbuo dorc zai ni, mbuo fungc ganh maaih norm biauv. Liuz mbuo njormh hmuangx zoux cing-jaa mbuo, cing-mienh jiex heix mbuo, yie oix zipv mienv, yietc zungv gapv zunv naaic, zipv duqv nyei. Yie hnamv daaih nor, yiem beiv yangh doz mbuo mienh horc nyei mienv gorqv zuqc horc, mbuo zuqc mbuo gorngv zem horc suiv horc yiem yangh mbuo horc. Cingx daaih haih mingh duqv gapv zunv doic camv. Liuz nor, maiv gorngv nyungc gorngv daaih camv nyei, gorngv daaih yaac mv benx longc mienh gox mienh. Yie duqv laengz zingh meih mbuo yietc zungv nyei gox lunx, meih mbuo zoux gong nyei mienh, bengv bieiv nyei mienh, meih mbuo faaux daaih mbuo cuotv duqv hnyouv, cuotv duqv hnyouv zoih. Naaiv daaih yie mv baac laengz zingh mbuo zoux duqv caux nor liuz, mv baac mbuo caux se mv gaux longc aengx tov ga'hlen wuov deix nyei bun nyei baav mbuo duqv haiz liuz, haaix dauh maaih hnyouv tengx aqv, cuotv qaqv daaih tengx. Yie maiv hnyouv tengx, yie maaih qaqv, cuotv qaqv daaih tengx. Yie maiv qaqv, yie mingh hnangv mingh, maaih zinh nyaanh tengx yaac tengx. Liuz tengx mbuo tengx joux waac yie mbuo gorngv nongx. Aeqv, mbuo gorngv hitv naaiv se daaih, zuqc gorngv nyei, mbuo liepc kaux norm gorn-baengx liuz se daaih longc hnyouv aengx gorngv deix daaih ninh mbuo nyei, tipv deix ninh mbuo nyei loz-waac. Liuz zorqv daaih hnamv taux mbuo loz-hnoi yiem a'jang gorngv jiex daaih pong youv gorngv, jiex daaih ziex dauh pong youv gorngv nyei waac wuov, liuz yie aengx tipv deix liuz benx nyungc. Mbuo loz-hnoi yiem mbong zaangc, yiem Janx-Kaeqv deic-bung, mbuo maaih sou maaih nzaangc, maaih mbuo nyei zanc naaiv Janx-Kaeqv nzaangc naaiv, mbuo tengx jienv hnamv mangc gaax, yie gorngv daaih zeiz fai dorngc. Liuz mbuo tengx jienv hnamv mangc gaax zeiz fai mv zeiz. Mbuo loz-hnoi naaic mbuo weic mbuo gorngv mbuo zaangc mienv naaiv, yie mingh taux Janx-Kaeqv deic-bung, ninh mbuo longc kuangx mienh norm laangz naaic, liuz weic haaix nyungc? Ninh mbuo buatc mbuo naaiv mv fingx mienh naaiv, mbuo maaih mbuo nyei dongh a'jang gorngv jiex daaih wuov, mbuo nyei m'geh mienv naaiv, weic haaix nyungc caux ninh mbuo Janx-Kaeqv mienh naaic, ninh mbuo mv maaih taux gorngv nimc ging nimc zioux, zoux faatv zoux haaix nyungc, ninh mbuo mv maaih. Mbuo maaih norm wuov faatv lingc naaiv, wuonv haic, jienv haic. Mbuo tengx jienv hnamv mangc gaax zeiz fai mv zeiz. Ninh mbuo mv noic duqv mbuo, baac mbuo dangc miuc yiem haaix, ninh mbuo buov mbuo nyei, mborqv mbuo nyei. Mbuo zaangc taux faam-cin-fangx, mbuo zaangc taux mbuo nyei wuov, mbuo nyei mienv naaiv, mbuo nyei gouv-douh naaiv, nungc jienv nungc wuonv haic. Ninh mbuo buatc mbuo nyei naaic gouv-douh gauh wuonv, mbuo nyei sou nzaangc weic nyungc, zunc mbuo faaux mbong, zunc mbuo faaux mbaiv, zunc mbuo faaux horngz, mbuo sou ninh mbuo horqc dorngh, bun ninh mbuo zipv jienv gorngv ninh mbuo nyei nyanc, zanc gorngv ninh mbuo nyei nyanc, weic nyungc mbuo mv dongh hnyouv. Liuz mbuo se zuqc biaux njiec, mbuo biaux maengc, biaux maengc guangc maengc, guangc cien guangc ceqv. Ih zanc aengx taux ndongc naaiv naaiv mbuo biaux njiec Taiv-Guoqv, Laauv Guoqv, Jiex-Zei Guoqv. Mbuo guangc mbuo nyei ziex nyungc guangc nzengc, guangc mbuo nyei guei-jei, guangc mbuo nyei gouv-douh, guangc mbuo mienh muoz, guangc mbuo nyei zouv-douh, guangc jienv taux naaiv. Liuz ih zanc mbuo gapv hnyouv, zanc naaiv Tin-Hungh njiec mbuo gapv hnyouv. Mbuo zorc mbuo longx-longx, zorc mbuo mienh fingx, mbuo zuqc taaih mbuo mienh fingx, mbuo zuqc gapv hnyouv mbuo mienh fingx. Mbuo zuqc tengx jienv hnamv. Gorngv daaih meih mbuo tengx jienv hnamv mangc gaax zeiz, mbuo gox lunx m'sieqv m'jangc, haaix dauh maaih hnyouv tengx, gunv faaux daaih tengx, gunv tengx jienv zorc, tengx jienv mbenc, tengx jienv hnamv gorngv deix waac zunh lungh ndiev. Seix zaangc mbuo yiem naaiv, mbuo daaih gauh ndortv naanc ndongc naaiv jang, bungx youv gorngv taux nyei waac wuov, mbuo ndortv naanc ziex doic mienh. Ih zanc mv doic mbuo taux naaiv, mbuo longx mbuo zuqc gapv hnyouv. Ih zanc naaiv mbuo hnamv maah, mbuo zuqc daaih hnamv, mbuo guangc mbuo guei-jei, guangc mbuo mienh fingx, guangc mbuo gouv-douh, guangc mbuo nyei mienh fangx. Loz-hnoi ninh mbuo gorngv, mv dauh mienh gorngv-baeqc nduov daic mienv, mv norm hnoi taux ziangh hoc oc, taux mienh nduov gorngv-baeqc nduov, mbuo gorngv gorngv-baeqc nduov daic mienv wuov, mv zuqc hnoi zeiz aqv, taux aqv. Mbuo longx-longx hnamv, tengx jienv hnamv gaax zeiz mv zeiz. Nduov mbuo guangc mienh muoz, nduov mbuo guangc mbuo gouv-douh, nduov guangc mbuo mienh fangx, nduov mbuo wuov haav deic-bung aqv, mbuo mienh fangx, mbuo nyei m'sieqv dorn louc naaiv, hietv deix liuh mba'nauz ngaanc yietc nqanx mv baac maaih mienh maaiz, corc se maaiz nyei. Mbuo maaih deic-bung, maaih deic-bung, maaih ziouh dingh. Mv baac ninh mbuo mv maaiz mbuo nyei, mv maaiz ninh mbuo loz-hoz, mbuo mv fingx mienh, mbuo hnamv gaax mbuo mv taaih mbuo, mbuo hnamv gaax mbuo mv ceng mbuo. Mbuo nyei loz-hoz ninh mbuo zungv nauz ngaanc maengc mv baac maaic se duqv nyaanh. Ninh mbuo maaih ziouc dingh mv baac ninh mbuo loz-hoz mv maaih daaih maaiz, mv maaih daaih siou. Mbuo nyei gouv douz ndongc naaiv wuonv naaiv, mbuo hnangv jienv hnamv mangc gaax, yie gorngv naaic zeiz fai mv zeiz. Liuz aengx taux daaih, taux naaiv deic-bung daaih, liuz mbuo oix zuqc hnamv taux mbuo nyei mv fingx naaiv, mbuo nyei gouv douz naaiv wuonv haic nyei, jienv haic nyei. Yie mbuo gorngv deix naaiv mbuo caux jienv ginv hnamv mangc gaax, tengx jienv funx mangc gaax, zeiz fai mv zeiz. Liuz yie gorngv nyei jauv bun mbuo muangx. Liuz aqv, mbuo tengx jienv horpc zorc, daaih zuqc zorc. Mbuo ndortv ziou ndortv fouv, mbuo ndortv norm guei-jei leiz-nyeic naaiv, ndortv duqv hniev haic. Liuz aqv, mbuo zanc naaiv taux naaiv mbuo aengx maaih ziex nyungc ndortv. Muangx mienh aengx nduov mbuo guangc mbuo guei-jei. Mbuo jiex mbuo nduov guangc mbuo Janx-Kaeqv mborqv mbuo nyei ziouc, mbuo nduov maaih horqc dorngh, maaih miuc, mba'hnyangx yie mbuo lorz deix sai mienh daaih gorngv guaan mbuo nyei nduov miuc naaiv. Yie mbuo se guaan mv dauh youz, ninh dinv buatc, gorngv heuc mbuo zuqc longx-longx oix zuqc ziuc, ziuc mbuo nyei wuov, mbuo nyei miuc nzuonx. Yie mbuo cingx daaih zuqc guangc ziangh hoc, cingx daaih zuqc mbenc zipv norm-norm miuc. Liuz yie mbuo ziuc nzuonx daaih. Ziuc naaiv se ziuc mbuo yietc zungv, mbuo janx yiem mbuo 12 fingx nyei hnamv wuov, mbuo nyei miuc wuov, yie mbuo ziuc daaih. Liuz yie mbuo zanc naaiv zoux daaih. Liuz daaih mbuo yietc zuangx nyei hnamv, yietc zuangx nyei ziuc. Liuz daaih bun mbuo yietc zungv bieqc hnyouv. Liuz zanc mbuo hnamv gorngv mbuo ndortv ziex nyungc ndortv. Ih zanc mienh aengx nduov mbuo guangc guei-jei leiz-nyeic, nduov mbuo guangc mbuo gorngv haih maaih gorngv sienx taux ninh mbuo gorngv ziqc zuiz yaac gorngv. Yie ziqc zuiz yaac gorngv aqv, ih norm hnoi aqv. Liuz weic nyungc, ninh mbuo gorngv heuc buatc sienx taux ninh mbuo Yesu nyei Ziouv, heuc mbuo mv dungx korv mbuo mienh muoz, heuc mv dungx korv mbuo zaangc mienv siau daanx naaiv, gorngv daaih mv baac haiz mv nzueic bun mbuo nyei aqv. Mbuo yiem wuov deic-bung naaic yie haiz สัมผัส buangh ตม. naaic daaih, mv haih gorngv ตม. deix janx naaic, mv haih gorngv ninh mbuo, mbuo zaangc mienv naaiv taux wuov mv dungx korv mbuo mienh muoz oc, mv haih gorngv. Haiz mbuo gorngv mbuo mienh muoz yiem naaiv kouv naanc aqv, mbuo zuqc mbuox longx ninh mbuo, heuc mbuo oix zuqc daaih naaiv domh deic-bung. Haiz ninh mbuo hnangv naaic gorngv. Aav, mbuo bieqc Yesu mbuo hnangv naaiv gorngv, mv dungx korv mienh muoz naaic. Yie hnamv daaih mbuo gorngv deix waac nongc duqv aqv. Yie gorngv ziqc zuiz yaac gorngv, liuz se daaih gorngv deix hnangv naaiv bun mbuo muangx gaax zeiz fai mv zeiz. Liuz zanc mbuo norm ziouc naaiv mbuo zuqc longx tengx jienv zorc, tengx jienv hnamv mangc gaax mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, hnamv taux mbuo mienh fingx. Mv deix jauv naaiv mbuo se daaih zuqc tengx jienv hnamv, tengx jienv zorc. Liuz mbuo mv dungx daanh doic. Mbuo zuqc ceng doic, yie mbuo zoux mv zuqc, janx ninh mbuo gorngv jiex daaih wuov, mbuo zoux mv zuqc naaic mbuo zuqc tengx jienv zorc, tengx jienv taaih. Mbuo mv taaih mbuo mv fingx naaic haaix dauh taaih? Mbuo mv ceng mbuo haaix dauh ceng? Ih zanc mbuo daaih naaiv mbuo gapv zunv nzengc naaiv mangc gaax, maaih dieh fingx daaih bieqc ceng mbuo. Beiv taux mbuo Janx-Laauv deic-bung ih zanc naaiv goiv nzengc aqv. Janx-Laauv deic-bung ninh mbuo yaac buatc mbuo mv fingx mienh njiec daaih zoux zaangc yaac maaih loz-hnoi aqv. Mbuo jiex mbong zaangc aqv gorngv se njiec ndiev lorz ndie-sai. Ih zanc mv baac mbuo mienh doqc sou guai fu'jueiv lunx baan naaiv zoux ndie-sai zinh ndaangc gorngv heuc gamh nziex janx paaix daamv. Ih zanc mbuo mienh mv baac Iu-Mienh mv baac haih paaix daamv aqv. Mbuo mv dungx gamh, mbuo hnamv mv dungx hnamv dorngc maah. Mbuo zoux zaangc yaac maaih mienh zoux zaangc aqv. Dieh hnoi mbuo gorngv, dauh youz gorngv ni, dieh hnoi mbuo mv baac cuotv ndaatv ndaix. Dieh hnoi mbuo hoqc guai daaih naaic ninh daaih haih ndaix duqv niaa, hoqc duqv guai daaih ninh daaih haih niouv zinh ndaix haih ndaix duqv niaa. Ih zanc naaiv daaih gorngv taux bun mbuo muangx, mbuo mienh zoqc ndongc naaiv naaiv, weih gapv hnyouv ndongc naaiv naaiv, ninh oix zuqc cuotv, oix zuqc duqv nyungc. Buatc mbuo gapv hnyouv gauh dongh hnyouv hnangv. Liuz yie hnamv daaih mbuo, mbuo caux jienv hnamv mangc gaax. Liuz mbuo zanc naaiv mbuo caux jienv gapv hnyouv naaic mbuo, zanc yie mbuo zoux taux norm gorn, liepc norm gorn, mv zeiz yie mbuo caux jienv liepc, meih mbuo yietc zungv caux jienv liepc, mbuo 12 fingx caux jienv liepc. Mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, ninh mbuo yaac caux jienv mbuo dongh norm hnyouv liepc. Yiem Janx-Zei deic-bung, ninh mbuo yaac dongh norm hnyouv liepc. Liuz zanc naaiv mbuo, ninh mbuo yaac gapv duqv hnyouv mingh duqv go, mbuo yaac zuqc gapv hnyouv caux jienv zorc mbuo hoz nqaang fu'jueiv cingx daaih maaih dorngx bangc, mbuo maaih dorngx mangc. Liuz zanc mbuo fu'jueiv naaiv mbuo caux jienv ninh mbuo dongh fiem dongh eix, caux wuov Janx-Laauv deic-bung Fuqv Hin mbuo jiex Naamh Dorngv, ninh mbuo yaac daaih dongh fiem dongh eix, ninh mbuo yaac koi gorn zoux jienv deix gorn-guv mbuo nyei zinh mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic. Liuz mbuo Janx-Zei deic-bung ninh mbuo yaac daaih dongh norm koi, caux Zong-Guoqv ninh mbuo yaac daaih dongh norm koi. Meih mbuo yaac daaih yiem mbuo taux naaiv, mbuo haaix dauh zoux cuotv haaix nyungc, lomh nzoih zuqc taaih. Beiv taux ih zanc naaiv maengx orng laanh gueic zoih mbuo, jiez gorn ninh mbuo zoux duqv gorn aqv. Ninh mbuo, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo jorm hnyouv. Mbuo zoux naaiv, mbuo mingh mv taux ninh mbuo wuov, ninh mbuo, mbuo yaac zuqc caux jienv mbuo zuqc mbenc jienv mingh, zorc jienv mingh, cingx daaih lomh nzoih maaih gorn. Mbuo lomh nzoih zoux haaix nyungc lomh nzoih zuqc taaih doic. Mv dungx gorngv haaix dauh zoux haaix nyungc liuz, daanh doic naaic. Oix daanh naaic daanh mbuo ganh, deix jaax gorngv jiex daaih wuov, oix daanh naaic daanh mbuo ganh hnangv. Mbuo zoux mv cuotv, mbuo mv dungx daanh mienh. Mbuo zuqc bun mienh, mbuo zuqc taaih mienh, cingx daaih zoux duqv cuotv. Mangc Janx naaic ninh mbuo taaih doic naaic ninh mbuo zoux cuotv cie-ndaix, zoux cuotv haaix nyungc, zoux cuotv wuonx ginc. Mv deix jauv naaiv yie gorngv bun mbuo muangx. Mbuo mv taaih doic mbuo mienh fingx naaiv, mbuo mv taaih naaic mbuo, mbuo mangc mangc mbuo lui-houx, m'sieqv dorn lui-houx naaiv, ninh mbuo zuqv nzoih ziex yiemc lui-houx naaiv, mangc mangc naaiv mv zeiz gorngv zanc nyei lui-houx, jaaix haic nyei mbuo mv fingx mienh lui-houx naaiv. Yie gorngv bun mbuo muangx, Tin-Hungh mbuo nduqc buatc longx buatc mbuo heuc zuqc zipv laengz mbuo nyei lui-houx. Mbuo mv fingx mienh lui-houx naaiv longc jienv haic. Liuz jiex daaih, liuz laengz zingh taux mbuo gu'nyuoz, dengv bieiv m'sieqv m'jangc, dongh gu'nyuoz mbuo mv deix, nanv jienv taux jienv zoux jienv buoz ngaengc, nanv jienv buoz, mbuo yaac maaiz duqv ndunh ndau. Yie yaac gengh tengx jienv longx hnyouv haic. Mbuo yietc zungv mienh muoz yiem go yiem fatv yiem, jang gorngv jiex gorngv gau maiv nangh nzengc samv duqv mbuo, wuov, mbuo yiem laamz nyei dorngx, Seattle, Luoqc Lingh, mbuo yiem ndiev Oakland, wuov ndiev Merced, wuov ndiev Visalia, mbuo naaiv gu'nyuoz Sacramento, maengx Oroville, mbuo yietc zungv oc, mbuo gapv jienv hnyouv. Yie mbuo buatc longx haic mbuox mbuo, nanv jienv buoz, yaac caux jienv mbuo dongh hnyouv, caux jienv mbuo longx hnyouv haic. Liuz maaiz duqv ndunh ndau daaih. Liuz naaiv ninh mbuo gorngv lungh gapv ndau gapv, mbuo yangh mienh yaac caux jienv gapv. Mbuo gapv zingh gapv nyeic. Ninh mbuo singx zaangc mbuo dorh zinh nyaanh daaih tengx naaiv, ninh mbuo singx zaangc yaac buatc longx haic mbuox mbuo, tengx mbuo cui fuqv cui loqc bun mbuo mbuo. Mbuo zoux taux haaix nyungc naaic lungh zaangc yaac tengx mbuo mbuo. Ih zanc mbuo hopv taux cong-mengh wuom, hopv taux mv deix ndie-daan wuom, ninh mbuo yaac daaih tengx mbuo mbuo zorc baengc fih hnangv. Naaiv mbuo gorngv loz-hnoi mbuo tov taux duqv norm fing ziux mbuo maah. Norm hnoi taux duqv fing duqv sokv ziux mbuo aqv. Mbuo bun taux zanc deix geh naaiv, zoux mv deix yietc nyeic naaiv, mv hungh hec. Naaiv lungh zaangc heuc zoux, lungh zaangc paaiv daaih, yie mbuo mv baac mv haih fungc zoux, zuqc guangc ziangh hoc zoux. Yie mbuo mv gorngv zorng daaih zoux nzueic, haaix jangx guei linh cin gorngv nor, naaiv yie mbuo mv zeiz zorng daaih zoux nzueic. Naaiv ei lungh zaangc, ei singx zaangc, cingx daaih zorng duqv hnangv naaiv mbuo mangc. Liuz mbuo mbuo zuqc caux jienv zuqc hnamv, mv deix jauv naaiv longc jienv haic nyei. Liuz yie se daaih gorngv taux naaiv yie mbuo mv baac haaix dauh yaac fih hnangv. Mbuo oix zuqc lorz zinh lorz nyaanh, oix zuqc lorz mienh muoz, oix zuqc lorz nyanc lorz hopv. Wuov mbong zaangc mbuo mv maaih cie-jauv, mv maaih phone, mv maaih douc waac fienx. Mbuo feix naanh lorz mienh lorz muoz, mv baac wuov deic-bung mv baac maaih mienv douc waac douc singx bun taux mbuo mv fingx mienh, weic zuqc haaix nyungc mbuo mv haih, mv faang mbienc bun mbuo. Ih zanc norm ziouc naaiv faang mbienc, phone duqv gorngv waac, buangh doic hec dingc bun mbuo ndongc naaiv. Liuz mbuo mbuo longx jienv caux jienv zorc. Liuz yie se gorngv nzengc mbuo naaiv, gorngv daaih bun meih mbuo yietc zungv ganh benx duqv lungh aqv, lungh doic lungh mv benx lungh, meih mbuo mv dungx hnamv haaix jiex oc. Yie se gorngv nzengc mbuo naaiv aqv. Mv dauh njiec naaiv liepc porv bun mbuo muangx aqv. Yie longx hnyouv haic ninh gorngv duqv deix waac naaiv, ninh, yie mv baac mv hiuv duqv janx waac lorqc, mv baac ninh gorngv duqv deix waac naaiv haiz kuv waac. Liuz yie longx hnyouv haic bun naaiv 50 ndorn nyei ninh longx hnyouv haic nyei, naaiv mienh lunx mienh naaiv ninh mv haih daaih njorqh naaiv. Liuz mbuo caux jienv oc, mbuo zuqc mbaix buoz zipv oc naaiv ninh gengh se haih mienh lunx mienh aqv, haih gorngv cuotv joux waac naaiv yie gengh cuotv hnyouv longx nyei haic bun norm jai ninh. Liuz meih mbuo haaix dauh caux jienv mbaix buoz zipv longx deix ninh oc. Mbuo naaiv Nzuonx bun guangc ziangh hoc oc, naaiv heuc naaiv Fuqv Nyuonh Dangx, Fuqv Nyuonh Dangx, nduov faaux daaih gorngv ziex joux waac bun mienh camv muangx. Baengh orn laengz zingh mbuo yietc zungv, ninh mbuo bun ziangh hoc yie gorngv waac. Haaix nyungc waac kuv waac mbuo yietc zungv nduov wuov zuangx fin-saeng gorngv nzengc aqv. Yie se ih hnoi duqv maaih ziangh hoc longx, meih mbuo yietc zungv liepc daaih caux jienv wuonh nyaanh mbuo koi naaiv nduov wuov 14 zipv. Yie duqv longx hnyouv daaih taux nduov wuov lomh nzoih duqv laengz duqv siouc, yietc zungv mbuo zoux nyei jauv jiex daaih taux laengz zingh mbuo zoux gong nyei mienh oc. Yietc zungv zoux gong kouv oc nyei naaiv, bun ninh mbuo daaih taux nziaauc taux njoih mbuo oc, daaih taux mbuo naaiv nziaauc. Laengz zingh camv yie. Buatc mbuo zoux naaic haaix nyungc yaac longx nyei. Yie mv baac gorngv maaih hnyouv oix daaih caux mbuo njoih nyei, mv baac gox haic aqv. Ndau heix ndau wuov daaih taux mv haih zoux haaix nyungc gong. Liuz mv baac daaih mbuo zoux haaix nyungc nor daaih mv dungx nqemh mbuo taux naaiv, yie mv haih zoux mv baac daaih caux mbuo nziaauc yietc zungv. Laengz zingh camv lorqc. Yie naaic mv haih gorngv hnyouv waac camv aqv, gox daaih. Se gorngv mbuo zoux daaih naaic haaix nyungc yaac longx nyei. Mv baac ih zanc naaiv mbuo mienh nyei jauv mbuo gorngv nzipc jienv mbuo zong-zei, nzipc jienv mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic naaiv. Yie ziouc daaih gorngv taux mbuox dangh mbuo, diuh nyungc haaix nyungc yaac zoux jienv mingh, mv baac tov mbuo nzung, mbuo Iu-Mienh nzung ei mv dungx guangc. Cetv nzung caux baaux nzung naaic mbuo zuqc hnangv nor yaac zuqc lorz dauh daaih zoux gorn. Mbuo maaih linh maaih zipv maaih wuic nor, mbuo dorh dauh daaih lorz dauh jangc dorn fai ni, lorz dauh sieqv dorn daaih, mbuo jiez gorn naaic zoux deix mbuo Iu-Mienh nzung fai mbu'ndongx zoux deix, fai setv mueiz zoux deix, mbuo buang jienv, mbuo mv bun guangc mbuo guei-jei dongh naaic. Mv baac heuc duqv njaaux duqv mbuo Iu-Mienh waac camv nyei oc. Yie mv haih gorngv hnyouv camv, se daaih hnangv nor jaa deix mbuo nyei, mbuo haaix nyungc mbuo yaac gorngv nzengc aqv. Buatc longx sutv naaiv mbuo liepc miuc nyei jauv, hnangv ih zanc mbuo naaiv Meiv Guoqv naaic, maaih i norm miuc oc. Da'yietv norm mbuo nyei nor wuov Huc Guaang miuc yiem Oakland nyei, mv norm maaih mbuo aengx koi daaih, se daaih gorngv weic da'nyeic se zeiz, mv baac mbuo daaih yietc zungv Iu-Mienh nyei miuc oc. Liuz ih zanc naaiv norm weic da'faam, hnangv nor naaiv dauh liuz gorngv naaiv da'faam, mv baac hnangv haaix nor yaac daaih longx sutv da'faam mbuo yietc zungv gapv doic, mbuo daaih douz deix doic, haaix norm miuc koi mbuo maaih ziangh hoc yietc zungv mingh njoih. Yie mbuo wuov haav Oakland wuov, mbuo aengx mv lauh zoux Bienh Hungh zipv aqv. Mbuo nyei yiem naaiv เดือน 10 วันที่ 7 wuov, mbuo haaix dauh kungx nor lomh nzoih mingh njoih yiem Oakland wuov oc. Nor wuov lomh nzoih mingh nziaauc. Liuz haaix maaih mv norm zipv naaiv mbuo gunv mbuox, maaih ziangh hoc mbuox duqv taux mienh muoz mv baac buatc mbuo longx hnyouv. Yie mbuo ih zanc yie yiem Olive View mv baac Olive View mienh muoz mv baac maaih bieqc hnyouv camv nyei, da'naaiv nziaauc, da'naaiv tengx, daaih gapv hnyouv. Laengz zingh mbuo yietc zungv lomh nzoih gapv hnyouv, mbuo hnamv jienv ndau wuov Tin-Hungh dinh hnoi, tien-waangh daaih ceix mbuo yietc zungv, hnamv daaih mbuo oix zuqc maaih norm siang-miuc aengx koi daaih bun ninh, bun mbuo Iu-Mienh daaih buov hung, daaih tengx mbuo. Yaac maiv haih gorngv hnyouv camv, gorngv nzengc mbuo naaiv. Yiem naaiv lomh nzoih wuov, nqa'haav hingv dinh hnoi maaih dien naaiv Tin-Hungh bun ninh ceix fuqv bun jienv mbuo yietc zungv dauh dauh baengh orn, dauh njien-youh kuh yiem, zuangx jiem duqv zuangx nyaanh ziouc duqv diuv hengh wangc. Laengz zingh. O, mbuo mbaix ba'zangv hoc dangh dauh Za'naaic Nyuonh gorngv duqv kuv waac bun jienv mbuo, mbuo yietc liuz oix zuqc jangx jienv longc, dorh daaih wuov, mangc gaax hnangv haaix zoux bieqc mbuo ganh nyei Iu-Mienh naaiv nyei gu'nyuoz mbuo oix zuqc hoqc mbuo Iu-Mienh waac ni hnangv nor ni. Ninh mbuo m'deix naaic ninh mbuo maaih hnyouv hnamv, hnamv taux gorngv mbuo 12 fingx Iu-Mienh, mbuo zuqc mbuo nyei nzipc mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic mbuo zuqc mingh daaih hnangv nor. Ninh mbuo qiemx zuqc mbuo gox yaac oix zuqc qiemx zuqc lunx yaac oix zuqc qiemx zuqc nor, ninh mbuo cingx daaih dorh daaih gorngv yiem naaiv bun mbuo muangx oc, mienh muoz aac. Laengz zingh naaiv. Nyei guei-jei leiz-nyeic biou zienh gengx cingx nzipc mbuo zuqc zong hoc taaix. Mbuo siouc hungh hoc zaangc mbuo dongh mienh diex maa. Naaiv gorngv meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv hnamv taux mbuo dongh mv haih guangc mbuo dongh mienh diex maa, mbuo zuqc nzipc mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic. Norm mbuo zuqc paaix jienv caangh laangh daaih oix zuqc hnangv nor zorc sin daaih nzueic. Mbuo mv haih gan loz jauv aqv. Naaiv zeiz hemx mbuo goiv mbuo zong-zei douh oc. Gorngv taux goiv, goiv yienc mbuo nyei yangh nyei jauv hnangv. Naaiv yangh nyei jauv naaic hnangv nor, naaiv yie gorngv daaih lorz ninh maaih jauv-caax mingh camv mborqc, yie oix zuqc อธิบาย gorngv gauh camv deix naaic bun meih mbuo. Naaiv beiv loz-hnoi mbuo taux naaiv deic-bung daaih, mbuo biou naaiv gorngv zoux siou zoux caeqv naaic, ninh gorngv i buo muonz naaic, ninh gorngv mienh daic naaic, ninh mbuo longc baeqv mienh ndorn nyaanh hnangv. Mv baac gorngv ninh mbuo ndau wuov tengx mienh sipv diuh gong-daqv jouh fai longc 500-600, tengx meih ziux dorc ndau wuov nyei eix-mbuoqc fai longc 200-300 naaic, yie tengx meih mbuo zoux longx nor. Gorngv joux waac yie hnamv daaih longc duqv. Hnangv naaic nor, naaic mbuo hnamv nor haiz mv maaih haaix nyungc lorqc. Mv baac dunh deix jauv naaic ninh haih affect taux mbuo nyei buonv-jei nyei. Hnangv naaic mienh biaux bieqc mbuo taux wuov Yesu yaac maaih laaix zuqc mv deix jauv. Fai yie yaac maaih tengx sipv mienv, heuc ziangx nyei lorz ziangx tov naaiv jiex hnoi taux wuov yiem taux maaih zoux, fai yie mbenc ziangx daaih mv daaih, mv deix jauv naaiv gorngv camv nyungc nyei ปัญหา nyei mienh muoz-doic. Liuz naaic mbuo gorngv heuc mbuo zuqc goiv mbuo nyei jauv yangh, mv zeiz mbuo goiv mbuo dongh zei heh douh ih zanc naaiv yie oix naaic gaax mbuo hnangv nor daix hnangv nor mingh. Fai mbuo oix liouh jienv gorngv, dongh dauh fai dauh meih winh meih yie winh yie, yie oix zoux mienh zipv yie camv nyei daaih yie zoux zipv jienv meih camv jienv meih zoux. Naaiv loz-hnoi mbuo jauv-jung hnangv naaic daaih. Hnangv nor liuz naaic mbuo daaih gauh setv ih zanc aqv, mienh muoz-doic mangc zungv lauh aqv. Liuz nor mbuo zuqc hnangv nor goiv deix jauv, mbuo nyei fu'jueiv yaac mingh gau nzuonx biauv daaih hnangv jang dorh gorx gorngv wuov, tov mingh lorz gu'nguaaz fun guaax fun, mv zorqv bun. Weic nyungc guaax fun guaax, yie zorqv daaih yie gaav taux meih gorngv waac, yie maiv hiuv meih waac. Mv norm dorngx naaic weic nyungc. Liuz, ih zanc mv deix jauv, mv zeiz gorngv daan meih nduqc dauh gorx meih nyei ปัญหา. Naaiv tong mbuo nyei yiem America bung nyei ziex dauh fu'jueiv ninh hnangv naaic. Liuz mv deix jauv-louc naaiv mbuo oix zuqc hnangv nor gaeqv, mbuo oix zuqc hnangv nor daix mbuo nyei zeiv-fun naaic se daaih hiuv naaic. Yie oix longc mbuo dorngx mingh haaix za'eix. Yietv daaih mbuo gorngv mbuo fiou zienh gengx singx, nyeic daaih mbuo zuqc zipv mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, zipv mbuo nyei wuov ndau wuov Iu-Mienh fingx, Iu-Mienh waac, Iu-Mienh zorng-zuqv. Mv deix jauv naaiv yie oix mbuo lomh nzoih cuotv za'eix. Ih hnoi mbuo ziex dauh naaiv maaih cong-mengh nyei mienh. Yie buatc meih mbuo maaih ziex dauh naaic, mbuo mv oix gorngv aac, yie hiuv meih mbuo guai, hiuv duqv mbuo maaih cong-mengh nyei. Mbuo zuqc dorh daaih taan cuotv dorh daaih longc cong-mengh naaic liouh daaih mv lamh longc. Mbuo zuqc dorh daaih njaaux mbuo fun-faqv. Naaiv mv zeiz njaaux daaih nyei. Ih hnoi meih dorn-jueiv longc gaax zuqc baav meih gu'nguaaz-fun longc duqv zuqc. Mbuo liepc norm dorn daaih liouh jienv wuov ndaangc nyei jauv. Naaiv fai zorc mbuo nyei gu'nyuoz สังคม gu'nyuoz, mienh muoz-doic aac, yie oix mbuo oix zuqc cuotv yietc mouz dauh naaic cuotv jienv za'eix gaax oix hnangv nor zoux. Da'yietv naaiv nor gorngv mbuo nzipc mbuo guei-jei leiz-nyeic naaiv nor mbuo yaac oix zuqc hnangv nor nzipc, mbuo se daaih zoux duqv mingh hnangv jaax gorngv laanh winh laanh gorngv zeiz zoux nyei jauv naaic nor, mbuo setv aqv. Ih zanc naaiv se daaih gorngv mbuo zuqc yietc benx yietc norm gong yietc norm group. Gorngv yietc norm benx yietc norm gong yietc norm group nor, mbuo yaac oix zuqc hnangv nor zoux. Zoux daaih se daaih haih nzueic, zoux daaih mienh se daaih haih oix. Mbuo yietc dauh tipv joux waac longx naaiv mbuo maaih ziex dauh. Mbuo maaih liuz yietc 20 lengh 30 dauh mienh tipv 20-30 joux waac longx naaic longx camv dingc aqv, mienh muoz-doic. Mbuo siev jienv mbuo nyei cong-mengh dorh daaih taan ih hnoi, siev jienv mbuo cong-mengh daaih zorc, yie oix mbuo hnangv naaic. Mbuo mangc hnangv naaiv dauh fun wuov naaic, diex ndortv mi'aqv, duqv 13 hnyangx diex ndortv mi'aqv. Oix zoux nyungc yaac mv hiuv, oix hoqc sou, oix hoqc bun mienh nyei guei-jei. Mbuo gorngv mienh lunx mienh naaic mv hoqc. Hoqc nyei, yie mbuox mbuo, duqv ninh mv hoqc wuov dauh ninh mv hoqc, ninh hoqc wuov dauh naaic lunx nyei ninh yaac hoqc nyei. Ninh nyei diex ndortv ninh duqv 13 hnyangx hnangv. Ninh oix hoqc oix hnamv taux mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, ninh mv oix dorngc mienv. Mv maaih dorngx lorz, mv maaih dorngx mingh, mv maaih dorngx bangc, mv maaih dorngx naaic. Ninh maa yiem wuov ndau jienv maengx stop daaih, tang zoux yinh ndau ndeic, tang zoux ndau gong yiem casino, tang oix zuqc mouz norm อาทิตย์ naaic zuqc dorh ninh mingh wuov i norm, i hnoi mingh wuov ndau wuov Auckland wuov, oc mingh Richmond fai wuov i yunh wuov. Mbuo mangc gaax naaic, mbuo mienh nyei jauv naaic, mbuo zorqv mv dauh fun naaiv mbuo daaih funx mangc. Yie lamh ih zanc naaiv mbuo naaic, oix zuqc yietc fingx mienh yie oix heuc mbuo lomh nzoih dongh hnyouv daaih mv bun ninh gorngv mbuo mv fingx mienh naaiv oix zuqc ndongc naaic nyei wuov ndortv naaic. Lomh nzoih laanh taaih laanh, laanh tengx laanh. Meih henv nyei ziangh hoc meih tengx yie, yie henv ziangh hoc yie tengx meih. Mbuo lomh nzoih baeng jienv doic, liuz mbuo se daaih haih mingh duqv go. Gorngv mbuo daaih, yie ga'haaix yie haiz henv nor lorqc, yie mv zuqc bangc haaix dauh lorqc nor daaih, mbuo mv fingx mienh naaiv daaih yietc liuz, mv haih mingh haaix dauh aqv. Daaih mangc jienv hnangv gorngv wuov, maiv zuqc, mv baac heuc mitc nzengc aqv. Mbuo mienh maaih nyei, mv baac mv hiuv mbuo mienh fingx, hiuv mbuo mienh waac, hiuv mbuo guei-jei leiz-nyeic. Meih gorngv meih mienh, mienh meih mv hiuv nyungc. Ih zanc naaiv mbuo nyei dorn-jueiv naaic, Mbuo gorngv heuc mienh. Song ziangx liuz mbuo njiec naaiv nyanc hnaangx. Mbuo dauh m'sieqv dorn nor, m'sieqv dorn ndortv mun wuov daaih buangh muangx oc. Ninh binh nziex binh nyaam. Ninh nziex ninh zuqc maiv jaiv duqv daav dangh nongx lorqc. Mbuo yietc zungv faaux dieh oc, jangx dorn jienv daaih faaux duqv lorqc. Liuz mbuo bouh daaih dangh mbuo bouh bun mbuo nyei sai-diex ndaangc. Sai-diex bouh daaih liuz meih bouh bun yie, yie bouh bun meih, hnangv mbuo yietc zuangx nyei ndau wuov ziepc feix aqv. Liuz mbuo bouh bun doic, doic buang doic. Liuz mbuo daaih yietc zungv waac, mbuo zuqc bouh jienv mingh, ninh bouh da'nqaang bun meih, yie bouh da'nqaang bun meih. Liuz nzunc hnoi meih buang yie, yie buang meih, hnangv nor buang jienv ninh daaih waac jienv dorn yaac bouh duqv oc. Jangx dorn yaac bouh duqv, mbuo bouh daaih bun wuov. Bouh diuv, bouh diuv ndau wuov bun mienh, meih bouh fiev bouh bun meih ndau wuov buang, meih buang yie, buang meih. Yie ziepc feix, buang bouh diuv buang doic. Ih hnoi nyei jauv nzengc mbuo naaiv, ninh mbuo bouh liuz diuv nyanc liuz hnaangx ziangx, yie ziepc feix nyei zipv. Yie mbuo buangh mbuo mbuo naaiv oc, ih hnoi mbuo aengx buangh jiex. Laengz zingh mbuo jiex daaih mangc.